Jadid. Ti meni sinde. I tambe a Guinée Kombi star ya no a ra. Guinée Kombi numéro 10 no a ra. Maradona no na Guinée Kombi ra. Star ya no a ra. Star ma, Guinée Kombi la Guinée star ya ma ra de. I fata ma Sissoko i na tun fala da do a bore ra. Comme i mu i ga kolo muta n fa ma ne n ga ma i mini ma ne n ga fen la Guinée. I tambe a Guinée Kombi na wono meri n ga Kombi, c'est quoi? Ce n'est rien. Guinée Kombi. Meri ya gi ma ne tun parce que Guinée Kombi ti de parce que famille na ye. Sinon Guinée Kombi biri no ma sebula de. I sebula alo missile na an goro fe Ukraine. En gedi huira me. I min ma ne n ga fen de. Nta ni forcé ma ne. I mu meri n ga Kombi ma i faga. Mamadi Doumbouya, tu vas faire le décret là. Sinon ta maman va écouter ça chaque jour. Toute ta famille, Mamadi Doumbouya, ils vont écouter la vidéo là, les vidéos là. Chaque jour, Mamadi, en tant que ma décret là-bas, k'a fɔ la Guinée den bɛɛ ye ko mɔgɔ si kana nanili kɛ réseaux sociaux la. Mamadi n t'a to la. Ni n k'a to n k'o ye bɔ. Ni n k'a to n n'a lon wuli ga mini. Mamadi Doumbouya, o décret ra ba ma ne be wa fala la Guinée ke birin bɛɛ. Miri yo mu Guinée Kombi ti ma réseaux sociaux ma. Naxa yo nu Guinée Kombi ti réseaux sociaux ma. Wa kan sanctionner. Mais Guinée ga yan tan i fe da ma ne. Si on veut défendre Mamadi Doumbouya, chacun est libre de défendre Mamadi Doumbouya. Ils n'ont qu'à donner le bilan. Tu n'es qu'un menteur, un bandit qui ne respecte pas sa parole. Vous savez, nous, l'armée, c'est la parole. Quelle parole? Toi, tu fais partie de l'armée guinéenne. Un malhonnête comme ça, là. Donc, Guinée et Guinée, bonsoir, chers compatriotes Guinée et Guinée. Donc, je vous ai dit, cette guerre civile que Mamadi Doumbouya est en train d'organiser là, en Guinée là, ça va arriver. Ça fait combien de temps que je parle de cela? Parce que la tension que les gens l'avaient créée là, les petits, c'est pas tous les Malinkés, un petit clan ethno-malinké là. Ɓayno enen Fulɓe, enen Fulɓe, han jooni en heɓaali hakkil. Ka yiɗa pullo, wo no ara jooɗagol ɗo. Yo sikkude ko on ɗon waɗde ɗo kon fof, ko Cellou Dalein on ɗon waɗde. On alaa waɗde Cellou Dalein hay fus. So on ettike ɓe haa Mamadi Doumbouya no faalaa jooɗiragol non ngu laamu Lagine. Wallahi, billahi, tallahi, onon Fulɓe Fuuta Jalon. Onon Fulɓe Fuuta Jalon, Mamadi Doumbouya egginay on fof Fuuta Jalon. Ndaare tun da'o pikirji ko woni préparugol ɗo fewndo ɗo. Ɓe naɓa e nder Fuuta Jalon fii pikugol ɓiɓɓe men ɓe, bandiraaɓe men ɓen e jeunesse on. On faamaali hay fuy tawo. Mamadi Doumbouya rancune ko marani Fuuta Jalon kon. Mi hoolaaki hay Maninkaɓe si mo marani o. Rancune Maninkaɓe ɓuri Fulɓe ɓen. Ati ka ɓe jooɗi wo, ɓe jooɗi de wo ko Cellou Dalein woni e waɗde. Hiɓe perdude ngu laamu. On faamaali. Ndaare o vidéo ɗo, kamɓe ko woni wo, ko ministre jo yalti waɗata ɗi déclaration ji. Un ministre, ministre de la République. Enen Fulɓe en jooɗi ɗo e naafigiyaagal. Ko ministre jo jooɗoto ɗo, jentede ministre. Wo sina Mamadi Doumbouya, ko Mamadi Doumbouya ɓe jokkata. E Maninkaɓe woni e wolde. Yon sikkude ko Cellou Dalein wonɗo e juuɗe mon. Ndaare ɗo. Jentede. Aha. Wo Mamadi ou la mort. C'est le ministre, hein? Le ministre qui parle comme ça, un ministre. Un ministre malinké. Aha, jente. Ka président de la République. Naam. Ko mina. O kɛlɛ b'a ma kɛ. A kɛla. Jente de, onon nanooɓe Maninkaɓe. Président de l'Assemblée. Ayi. Kaba ka Assemblée la bi. Ayi. O kɛlɛ b'a ma kɛ. A kɛla, a kɛla. Premier ministre. Ayi. Ko bɛ mina. O kɛlɛ b'a ma kɛ. A kɛla. Kaba ka an de mɔ aussi. Ayi. Écoutez comment les gens là sont des ethnos. Vous avez entendu ça? On jentike ɗum. Naam. Ka kɛ an fɛ. Naam. Diyagoya tɛ. Naam. Goya, goya. Naam. O nani mo bee yo jokku leñol mo ngol. O nani ɗo. Ayo. Naam. Jente moƴƴa. Bolomala wulake. Naam. An kan. Jente ko ministre jo non woni wolde o ko onon organisata kadi élection lagi. Naam. Ministre jo. Naam. Don kamɓe kon ten faamu. Naam. I ye kɛlɛ fɛ de. Naam. Bɛɛ k'i ta fɛ. Naam. O nani wo mo bee yo faala leñol mo ngol. Naam. Ka président de la République. Naam. Ko mina. O kɛlɛ b'a ma kɛ. A kɛla. Wo o nangi Alpha Condé e timo. O nangi président de l'Assemblée o sokimo. O nangi premier ministre o sokimo. Premier ministre. Ayi. Premier ministre fof nanga waɗa kaso. Jooni ɓe fof yo ɓe, mo bee yo jokku leñol mum ngol, ko ɗum ɓe woni e wolde ɗo. Aha. Ndaara ɓe jalu. Aha. Wo Mamadi Doumbouya forcé. Naam. Naam. O nani? Naam. nani, wo yo jokku Mamadi Doumbouya, si wela yo welu, si metta yo mettu, mais ko Mamadi Doumbouya ɓe doit jokkugol, wona ka laamu. O accitataa laamu ngun de, Cellou Dalein o hendo laamu ngun. Enen Fulɓe ka yiɗa Pullo wono añi leñol. On yiyay. On yiyay. Jente ɗo kadi, ɗum ɗo ko Soso ɓen kadi. Enen ɓe ari ɓe jatti en ɗuma. Maninkayi kadi e wonɓe. Jente ɗo. Jente ɗo. Wo bara fala Alayi Doumbouya ɓe, faranda wo ma président ɓe. Wo kamɓe, sage maɓɓe ɓe memetaake ɗo. Ko tigiyagal ma Soso ɓe ɓe memetaake. Wo memetaake, ko kamɓe Soso ɓe wonata. Ko tigi ka maɓɓe, on yii. Enen Fulɓe waɗi hoore men jaasi ɓe lañi. Jente ɗo de, ko enen waɗi hoore men jaasi ɓe lañi. On nani? Wo Mamadi Doumbouya, wo jiibu kala ko faala, mais ko jiyagal Soso ɓe memetaake. Ndaa ɗo ɓe itti Alhaji Alseni Dala Ba, ko mbo woni ay gooto. A tanan nacci. Jente de. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. Est-ce que Sosé, anu fula fori na rai na anu baka fori, est-ce que wo ma Soso na? Alay Konte, wa mɛ fe. Ni kuntigi y'a kan, an fana ma, a ka raison naturelle. Raison bɛ yen na, a kuntigi. Ka. Mun fana, o ma ni bɛɛ fi ne b'a sigi la kuntigi. On jentike ɗum. Kabila y'a tuma, min ko bɔ sɔn yɛrɛ, a b'a yɛrɛ y'a tuma. An t'an bɔ. On jentike ɗum, wo fii honɗum ɓe ƴettata maninkaajo ɓe waɗa mo kuntigi baskot. On jentike ɗum. Na ɗo jooɗiɗen haa ɓe itti Alhaji Alseni Dala Ba, hay gooto e men a wowlaali. Ko Soso ɓen non woni e innude ɗo. Wo Mamadi Doumbouya si no faalaa yo ƴettu laamu ko jogii kon Lagine haaju maɓɓe alaa ko. Mais innugol aray itta kuntigi maɓɓe on, joƴƴina hoore kuntigi maɓɓe on maninkaaɓe, wo ɗum watta. Ko enen Fulɓe waɗɗi hoore men Lagine jaasuɓe, ɓii jaasuɓe. Ka yiɗa Pullo Fuuta o no waɗana naafigiyaagal Mamadi Doumbouya. Naafigiyaagal ɓe waɗanta Mamadi Doumbouya. Jente ɗo ɗo, ɗum ɗon wo jamais de la vie. Na en fof en jooɗike ɗo, na Alhaji Alseni Dala Ba ɓe noddi ɓe ɗi fof no jooɗi, ɓe hersini ɓe, ɓe itti ɓe, ɓe ƴetti maninkaajo ɓe waɗi hoore ɗo. Honto Fuuta Jalon woni? Yo sikkude ko Cellou Dalein won ɗon waɗde ko waɗ kon. Yona yo. Jente ɗo kadi. Nanooɓe Soso ɓe nanay. Jente ɗi, kamɓe ɗum wattaake ka maɓɓe. Jamais de la vie. Ko Pullo tun woni jaasi Lagine. Est-ce que Sosé, anu fula fori na rai na anu baka fori, est-ce que wo ma Soso na? Muna me fe. Muna me fe. Ni kuntigi y'a kan. An fana ma, a ka raison naturelle. Raison bɛ yen na, a b'a kuntigi. Mun fana, o ma ni bɛɛ fi ne b'a sigi la kuntigi. Kono ni. A b'a yɔ kabila y'a tuma, min ko bɔ sɔn yɛrɛ, a b'a yɔ ne y'a tuma. An t'an bɔ sɔn na, n'a gere ma y'a ti. Kono de. Ba Sosé ko fi ne ma ka kan kuntigi la, o sara bɛ fiye. On nani, wo ɓe wata ƴettugol Sosojo ɓe waɗa mo kuntigi ka maninkaɓe. Wo jamais de la vie. Yo ɓe yaw ɓe furiya, wo ɗum ko foutaise non. Soso ɓe non ini kamɓe ɓe jaɓata ɗum jamais de la vie. Si ɗum waɗete ko e leñol Pullo waɗete yaaɓe, ƴetta yaaɓa hoore men nden, yaaɓa en, ƴawa e hoore men, coofa buwa e hoore men no faalira. O ɗo ɓe ɗo ɓe ini wo kamɓe Soso ɓen ɗum waɗata jamais. Wo est-ce que ɓe waawi ƴettugol Soso ɓe waɗa ɓe ka maninkaɓe manden hoore kuntigi maɓɓe? Wo yo ɓe yaw ɓe ndaara. Ɗum watta kamɓe. Si Mamadi Doumbouya no faala laamu ngu, yo wonu ka laamu makko de. Mais kuntigiyaagal Soso ɓen, on ne touche pas ça là de, c'est feu rouge. On nani, enen Fulɓe ɓen ka yiɗa Pullo o no ɗumanni. Naafigiyaagal tun, naafigiyaagal. Ko ɗum woni wolde ɗo. Hamɓe. Aha. Jente de. Wo bara fa Alayi Doumbouya be, a taranda wo ma président ne to. A b'a fɔla kabila bɛɛ, i ko wo ma kuntigi ya ne mu i tan dɔgɔ. Xawa chef d'État ya ko wo mana fe Lagine birin bɛɛ. Kaba nu fa wo na fe ma. Nde nana to Dumbuya. Wonde na ti Mamadu na, wala a bulu ma na. A bulu ma na, na feere wo ma ye, hala funi wo fa be fa, a bulu ma na. O nani ɗo ka. Donc, wo ma kuntiriya, wo muna tawfiqi ba. Kono mama ngai ala ine bi kaba, Jubate, Deba, Musaba, tout ça, la, na hampira ko, e kelbi, e mani ko bafina me gorobe, e fanna me kabile fisi wali. Ka so basigina ya, a basigina kanira, ya ka basigina ka ha ke tongo, e wala kabile fisi wali. Ka kabile hafini, e ke mane, ntando, musiba ye no mafini soyera. Soyera be na yera. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Pullo tun woni naafigiyagal, pullo tun. Anu fula fori na rai na ba, anu ba ka fori, est-ce que wo ma soso na? Wona me fe. Alay Konte, wa me fe. Wona me fe. Ni kuntigi ya kan. Aha. E an fana ma, a quatre raisons naturelles. Raison be na ha kuntigi. Mun fera wo ma ni gɛrɛ fi ko ba sigira kuntigi. En tout cas. A b'a yira kabila ya tɛmɛ, a ni ko bɔnsɔn na, a b'a yira ya tɛmɛ. An ta bɔnsɔn na, n'a gɛrɛ ma ya tɛmɛ. En tout cas. Ba Sose mu fini ma kan kan kuntigi la, o sera an bɛ fiye. Wa ka fiye, wa ma to. Wakati wandi ma. Est-ce que ye ma min soyera? Adi. Ewa, basigine, ewa, le ne bi chef d'État ya ho, wonti be hamba, wo campagne bombo. Hala fi ke mena soto. E ba to so, ba si si mi wala won kanyi. Wa mi ni bi malima. Mi ni na luma kele ko e yo wo ma he do sa wo mo nyi woto di. Da fa fe ki dunia bi ngame. Woto di tarafa. Woto. C'est ça, mo mi ma. Voilà. Bravo. Wo bara chef d'État ma kadi. Wo bara Afrika wo kamera. Wo Guyana. Wo Madina. Wo Mamangena. Ala tana manga wo ummato. Wo tamara ya humu. Ha kena wadu na ha yete matana ko no ala. Wo ta yati maru ha margirira. Wo ma bas kina kuntiya. Bugu ya hadiya. Alabe. Aba fara kabila be hadiya. Alabe. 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 Yani. Na huwa lamma. Almana wanda wo mo to mo ke ya bete ne. Voilà. Yani ɓe yiyay goonga kan tun, ɓe ɗumannotaako. Uddite gite mooɗen onon Fulɓe. Mama sey sehende, mbara wama kandi Sogutu. Ala fena handa ba hobe, awo lu pirategi, awo kayami lu pirategi. Ala be. Wala. Ala ko ira ba ko ira. Nde sana wo amre ko, ko wota na pirategi, wo na pirate. Donc, ko partie l'essentiel on mi faalno yo on jento. On nani Soso ɓen kañum ni wo kamɓe kuntigiyaagal maɓɓe ngal, ɓe toŋa ɓe hirsu, maninkaajo wata ardol jooɗo e hoore maɓɓe. C'est interdit. Ɓatti wo sa yehi Kankan, a ɓe wata ƴettugol pullo ma sosojo ya joƴƴina e nder Kankan wano chef kuntigi. Ma Soso ɓen no inni. Sage Soso ɓen inni wo o birdi birdi kamɓe ɓe jaɓata ɗum jamais. Ko o ko Fulɓe, enen Fulɓe ɓen tun jaɓata on foutaise. Ɓatti ka yiɗa pullo wo no yawi Cellou Dalein. O yi kamɓe, goɗɗo ma, siɗɗo maɓɓe memetaake de. Jente ɗo kadi. E ɗo yimɓe no ara ɗo yawgol Cellou Dalein, annay ko Cellou. Jente ɗo. Écoutez ici, hein. Aha, écoutez. Merci, merci, merci. Kamɓe goɗɗo memata leader mo maɓɓe, Alpha Condé. Jente ɗo de. An bara b'o fasi kɔnɔ, an tɛ tan la mɔgɔ ma kɔ, k'an ka mɔgɔya don, k'an ka mɔgɔba dɔgɔya. Non, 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 o fasi o jonnata tan, ɓe jonnata tan hande kadi goɗɗo yalta ɗo. Mema Alpha Condé, inde yenna Alpha Condé, ɓe peñane mo peñito. Ko enen Fulɓe ɗon waɗi hoore men hakka o, hakka ko. Yimɓe no ara ɗo attaque Cellou Dalein, mo ɓe no yaho Cellou Dalein. Jente ɗo. Non, problème t'o rɔ. Problème t'o rɔ. N'an ka mɔgɔba tɛ nin na. O nani, wo kamɓe mawɗo maɓɓe on yennetaake, ko toŋa ka hirsi. Burkina bɛ yen. Aha. I kɔnɔ k'Alpha Condé ba ka fisa i ba di. Non, a fisa ba le fo, wallahi. Ba nɔ sɛgɛn min k'i ban b'o kɛ ba k'i fa mara k'i ba mara. K'i ba mara. I k'i la la fɔɲɔ la, i k'i la la ji la, i k'i la la kuranɛ la, i k'i la la balo la, i k'i don, i donna la mobili kɔnɔ, i ka la mɔgɔ don bolo wo di tɛmɛ. Merci, Jeliba, merci. Merci, Jeliba. I hɔrɔn, i miiri sugu ma, n'i ma kɛ yɛrɛ wolo de, i dɔ ja i kɛ hɔrɔn de. Wallahi billahi. Merci beaucoup, Jeliba. Merci. Merci, je suis fier de toi. Laginɛ bɛɛ wulila lon min na ka, Laginɛ bɛɛ wulila lon min na ka, san 11 bila k'Alpha Condé. Alpha Condé. Hali n'o bɔr'i kɔnɔ, mais a nɔ mɛ nɛn didi ma de, i miiri o ma. Ko n'i bɔ lon dɔ rɔ, a la minisiri nɔ ko dɔ k'i ye lon dɔ. I kɔrɔ, an ye adamaden. Hadamaden sugu de b'a dɛmɛ dɔgɔya. Wallahi. Ayi, hadamaden sugu de b'a mɔgɔ laban dɛmɛ ma. Wallahi billahi. Jenteɗe de enen fulɓe ɗo. Lula min k'i fa n'i ba mara san 11. San 11, wallahi. Lula. Dugu min kɔnɔ, wulu min kɔnɔ, so min kɔnɔ, o ka fisa i fa n'i ba woni. Wallahi. Donc mɔgɔ filan tɛ Alpha Condé di, on tolère pas ça. Merci, voilà. Merci. On a dit ça. Live kɔnɔ yan kaban ka i jɛ, ka i jɛ studio. On n'attaque pas Alpha Condé. Ils vont jamais tolérer ça. Ko enen fulɓe ɓen jooɗi. Yen waɗi, yen jaasini hoore men. Faala ɗo no arde attaque Cellou Dalein, ngolta e fu, en watta e fus. Accanere. Voilà. Atu. Ko accanere. Wulada e turumalo. Naloma dey, turumalo wulada. Alla balo ɲini kan fɔ. Wallahi. Alla balo ɲini kan fɔ. Wo haala maɓɓe fii sokkagol kon, ko ɗum innete Alla balo ɲini sonko. N'o tɛ, Alpha Condé nenibaga, mɔgɔ man kan k'a la ko lada, a ye ma Laginɛ kɔnɔ. Wallahi billahi. Parce que o kan tɛ, a ye ma min fɔ Alpha Condé ma fɔlɔ. A dɛmɛ kan, a ma tɔgɔ kan, wuli ɲini kan, mamuni ɲini kan, i ɲɔgɔn cɛ tɛ, i ɲɔgɔn mansa ma na, maninka le ni, tolo tɛ kɛra na, o kule basi ma kɛ yen, o tɛgɛ dɔ fɔ ma kɛ yen, o sɛ dɔ ma kɛ yen, a ye ma min kɛ Alpha Condé o fɛ. Alpha Condé o tɛ yen bi, a y'a kan k'o neni k'a fɔ o ma ko Burkinabè ko tɛ Laginɛ ka di. Bɛɛ man ka siga i ma. Mɔgɔ ye, a yɛrɛ tɛ mɔgɔ ko lada ɲɔgɔn di. Wallahi. Wallahi billahi. Wallahi. Mɔgɔ yɛrɛ man kan ka ko lada a ye mɔgɔ sugu ma. Wallahi. Jente de. A ye le yile yan tele kunna bɛɛ dɔn. A ye bɛɛ fa n'a ba neni Alpha Condé ye. Wallahi billahi taala. Fo ka taa siya tɛ Cellou. Masaya kana bɔ Alpha Condé bolo. A y'i banna fana ka a y'i da. Wallahi billahi ni Ala, je répète. Hali ni mɔgɔ ma kɛ jɛrɛ wolo, i dun ja i kɛ hɔrɔn di. Wallahi billahi. Jeliba, merci beaucoup. Merci mon griot. Merci. Hali n'i ma kɛ jɛrɛ wolo di, i dun ja i kɛ hɔrɔn di. Merci beaucoup. Wallahi merci. Billahi. Merci. A ye kan ka Alpha Condé neni. Wallahi ka kan neni. Mais tolo tɛgɛ di kun sobi. Wallahi billahi. Tolo tɛgɛ, a bɛɛ kun sobi. Wallahi billahi taala. I tɛrɛ yera tele kɔnɔ. I tɛrɛ bolila minnu na minisiri kɔ. Wallahi billahi. A ye ma min ci ma. Wallahi. N'o tɛ a y'a ɲɛ bagamɔgɔ ye. Wallahi. A ye bɔ ka bɛɛ fa neni. Wallahi. Ka bɛɛ ba neni. Wallahi. Mansa min ye san 11. A y'o wa ye kunna, a y'o la duɲɛ kɔnɔ, a y'o la kɛlɛ la su ni tele, a ye combattant ya la, o dila tɛ, o sɛ dɔ tɛ, a ye ma min kɛ Alpha Condé ye. Wallahi. Ko Laginɛka, ko maninka den de, k'an t'an sugu labila. Wallahi. Alpha Condé bila bɔ masaya la, i k'a o ma bi ko Laginɛka tɛ o de. Musolu. Wallahi. A y'i den woloɲa ɲɛnabɔ. Wallahi billahi. Merci beaucoup, Jeliba. Kɛlu, a ye baara kɛ. Wallahi, merci, merci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay baɗuma cɛ. On nani ɗo ka, c'est clair. Kamɓe leader jo maɓɓe on, Alpha Condé, hay so iwi laamu, on ne touche pas Alpha Condé. Ko enen fulɓe jooɗi ɗo, yen jooɗi ɗo, en waɗi hoore men mumunte, goɗɗo faala ɗo ara e ɗo yalta. Yen attaque Cellou Dalein, anna e Cellou Dalein ko goreejo ben makko. Yatta ɗo, woola piije hoore Cellou Dalein. En jooɗi ɗo, on yi oɗo, maninka ɓen, wo kamɓe. On yi kuntigi on ɗo, ka sosoɓe ɓen, ɓen ni wo kamɓe kuntigiyaagal maɓɓe ngal. Si Mamadi Doumbouya no faalaa yo ƴettu laamu Lagine ngun haa ñande o maayi, ko haaju makko. Mais innugol joƴƴina e maninkaajo hoore baskot, inna wo ko kuntigi maninkaajo, wo ɓe toŋa ɗum ɗon ɓe yirsu. Wo si Mamadi Doumbouya nanaali, wo ɓe waɗay kala ko faala. Ko ɗo fulɓe jooɗii ɗo, ɓe ƴetti Alhaji Alseni Dalaba, ɓe noddi ɓe anna e boobowoy paykoy, koy école primaire, ɓe joƴƴini ɓe. Ɓe waɗi ɗon décret, ɓe joƴƴini goɗɗo maninkaajo ka place, ɓe remplacer Alhaji Alseni Dalaba. Pullo hay gooto wolaali. Pullo hay gooto wolaali. Pullo hay gooto wolaali. Voilà, hari hay mi yejjiti taw. E Halaji Biro. Ɓe l'ancien président de l'Assemblée au temps feu général Lansana Conté. Donc, lan tori jama Mamou on fow, Fouta Djallon on fow, innugol on mes sincères condoléances à toute la famille. Famille mon jiɗin fow, lan souhaite on condoléances, mes sincères condoléances à toute la, c'est-à-dire e nder Fouta Djallon on fow. Donc, famille Halaji Biro, Vieux Biro, lan hiwro famille maɓɓe on fow, lan innude ɓe kadi que mes sincères condoléances. Je rends hommage à leur papa. E Halaji Biro fow no anndunooɓe no ɓe wondirnoo non Lagine. Ɓe jaɓataano yawre, si ko kamɓe wonnoo ɗoo nii, nde yawre nun feƴƴataano yeeso maɓɓe. Leñol pullo yaweeni. Ɓayno enen fulɓe, enen fulɓe, en nii ko ɓe yahan ton tappano juuɗe. Mi o vidéo, no fii mawɓe Fuuta Jalon, si min nii ŋalɗinaali lan, aaninaali lan, haray mi fenii nan. Fii mawɓe Fuuta Jalon aaninii lan. Wallaahi, billaahi, tallaahi. On yi'ii ɓe, ɓe addii délégation on haa Maamu. Yalla hinno yaafoo ɓe, Yalla naatu ɓe aljanna. Mi torike ma Alla, mi fattike ma Alla. Ɓe addii, Mamadi Dumbuya addii délégation haa Maamu. Mawɓe men Fuuta Jalon ko enetee mawɓe men. Ɗun naa mawɓe ɓaawo ɗoo nun. Mawɓe ɓaawo ɗoo nun jaɓataano yawre. Ɓe jaɓantaano leñol woo leñol yawoo leñol pullo. Ɓe arii ɗoo ɓe jooɗike woo ɓe duwanaade Mamadi Dumbuya. Ɓeya no ari fii hiwragol faatunde mawɗo men feƴƴinde nder Fuuta Jalon. Kamɓe ko innugol woo, ko duwanagol Mamadi Dumbuya. Woo yo Alla dandu en gere Lagine. Gere on ɗun. Mamadi Dumbuya arɗo ɗoo ƴetti Aliou Ba, ɓiɗɗo mon pullo. Ɓiɗɗo mon pullo ƴetti mo, soki mo. O yalti ɗoo tun, o wowli goonga, o Mamadi Dumbuya teddinaali konngol makko ngol. O yalta ɗoo wowla ɗun, ɓe ƴetta mo, ɓe soka mo. Mamadi Dumbuya itta hannde délégation yahugol Maamu. Jooɗoɗon ɗon, onon mawɓe Fuuta, ko toranagol Mamadi Dumbuya. Hakkunden Alla, si min ni ɗun aaninaali lan, haray mi feni. Hannde fii Fuuta Jalon no aanini lan. Fii mawɓe men Fuuta Jalon no aanini lan hannde. Naa mawɓe men Fuuta Jalon ɓe anndunoɗen ɓaawo ɗoo nun. Ɓe jaɓataano yawre. Yoo ɓiɗɗo mon onon no soka, Aliou Ba no soka. Ko argol torano Mamadi Dumbuya kadi fii yo Alla reenu Mamadi Dumbuya. E Alla, e Alla. Min si ko min wonno place mon, délégation on, ko min wolanayno taw Amara ɓatti ari on, délégation Amara en ari ɗon. Min haalanay ɓe taw. Min weltike délégation on ko ari kon. Ƴandi ko goɗɗo waɗata goɗɗo teddine, ko an waɗata kadi goɗɗo yawo ma. Sa mari mawɗo wonɗo yeeso, wolanoo goonga, jamaa on fow haray no moƴƴi. E nder famille tigiri, sa yii baabiraawo mo wolanta ɓiɓɓe mum ɓen goonga, on famille réussissata haa ñande maayo. Amara en ittama délégation, ɓe ari haa e nder Maamu Fuuta Jalon. Hakkunde mon e Alla. Ɓe ara ɗoo ko en jooɗo kadi no yo toranaade Mamadi Dumbuya laamu ka hoore mawɗo men janɗuɗo, defanduɗo intérêt Lagine fow e intérêt leñol Fulɓe e nder Fuuta Jalon fow, Lagine fow. Defanduɗo Ginenɓe fow. Onon ko anini on ko toranagol kadi Mamadi Dumbuya Alla. Aliou Ba no soka, 2 ans de prison, o bonna, o yenna, o waɗa fus. He, fii pullo no ŋalɗini lan. Foni Kamange no nanga, Billo Ba no nanga, Habib Marouane no nanga, Célestin no wara. Hono inate, Sadiba Coulibaly, Sadiba Coulibaly kadi no wara. On waawata innugol waajo ɗon, ɓe inna yo ɓe accu ɗum ɗon. Yo ɓe accitu Fonike Mange, yo ɓe accitu Billo Ba, yo ɓe accitu Habib Marouane, yo ɓe accu nangugol yimɓe ɓen ni wara ɓe. Yo ɓe accitu yimɓe ɓen fow, naani ɓe haldunoo, naani Mamadi Doumbouya jonunoo promesse le 5 septembre. Onon mawɓe Fuuta Jalon, on waawaali heɓugol on courage hannde innugol ɓe yo ɓe accitu Aliou Ba, ɓiɗɗo mon, ɓiɗɗo mon, ƴiiƴan mon mo Fuuta Jalon, yo ɓe accitu mo, o bonna goɗɗum hannde, o waɗa goɗɗum. Ɓatti Mamadi Doumbouya, goɗɗo e nela mo yo signe kaydi, o ƴetta o jonna communauté internationale. Onon mawɓe Fuuta, ko hakkunden Alla taguɗo lan. Si min ni fii Fuuta Jalon aaninaa lan hannde, haray mi fenii haa ñande aljiyama. Fii Fuuta Jalon no tampini lan hannde. Mawɓe ɓaawo ɗoo Fuuta Jalon, goɗɗo yawataa kono leñol pullo. Goɗɗo yawataa kono Fuuta Jalon ɓaawo ɗoo. Mais hannde, hannde, fii ndii jawdi, fii ndii jawdi ko goɗɗo ƴettata maaya acca, maaya acca, ukke e ngayka e perkaani, acca cuuɗi mun no dari, acca mbuuɗi mun no heewi ka banque, acca otowal ngal no ka garage, acca otowal ngal no ka ɓaawo cour. Ko ɗum ɓurani hannde mawɓe goo, mawɓe men goo ɓuri haalugol goonga. He? Aliou Ba, on waawaali innugol ko fii honɗum Aliou Ba nangira? On waawaali lanndaade ɓe ko fii honɗum Fonike, honto Fonike Mange woni? Billo Ba, Billo Ba kadi na ɓiɗɗo ƴiiƴam mo. Habib Marouane na journaliste jo mo bonna hay fuy nanga. O nanga o muttinaani. Célestin naani warira o waɗa hay fus. Sadiba Coulibaly, malgré o waɗiino miijo makko on ko faalanano président Cellou Dalein, Alla ƴetti hakke on kadi jonnitii mo. Ɓatti ñande 22 février, ko ɓe faalanoo waɗde Cellou Dalein ko 22 février, ko 23, ko 18 février, ka ko le 15, 2022. Miijo ko ɓe yahanno ka Cellou Dalein, wargol mo, hersina mo. Alla ko lanɗo. Hakke yadataake laakara. Ko ɗum Alla kadi ɗo ƴetti suƴƴi mo. Ko non Alla. Mais onon wawo ronkon heɓugol courage haalangol Ammara. Accite Aliou Ba, Aliou Ba bonna hay fus. Ay, hulon organisgol délégation. Hay so ko ressortissant Fuuta Jalon fof e nder Conakry, yon wawa waɗde non délégation. Immoɗon yahon hiiɗon e Mamadi Doumbouya. Immoɗon yahon hiiɗon e ministre de la, hay on na ministre de la justice. Bandi justice. Yahon hiiɗon e maɓɓe, innon yo ɓe accutu ɓiɗɗo mon Aliou Ba. Enen ko woni wo ko en jooɗo. Jallo Teli ko ni warira, en wolaali hay fuy. Haa hannde en heɓi sifa Jallo Teli. Aliou Ba kadi no faala wonugol wano Jallo Teli. En ko en jooɗo on ɗon kadi perden mo. Hino ɗo Cellou Dalein. Fii tun himo ɓatti laamu, ko ɓe waru mo. Yon jooɗi on, yon reeni ɗum, on wolata hay fuy. Cellou Dalein na ɓiɗɗo mon. Cellou Dalein na ɓiɗɗo ƴiiƴam mon jogi, na ɓiɗɗo Fuuta Jalon. Hee, kono mawɓe accee seeɗa miijitoɗon. Accee seeɗa miijitoɗon. On yi'i oo ɗoo vidéo ko ministre jo mi holli on ɗoo. Ministre jo fewndo ɗoo ni ko kanko woni ministre, mi anndaa o ko ministre de la décentralisation, mi anndaa honɗum, o maninkaajo ɗoo. Wo ko non organisata élection. On nanii ko yahi wowli yeeso maninkaɓe ɓen fof kadi. Ɓe ƴetti juuɗe ɗen kadi ɓe kellani mo. Wo hay si Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya welataa ɓe. Mais yo ɓe wakkilo, ɓe jokka Mamadi Doumbouya, ta ɓe ƴettu laamu ngun, ɓe jonna leñol pullo. Hay ɓe o suuɗaali goy, o suuɗaali haala kan. Wo Mamadi Doumbouya nangi Alpha Condé ka nangaali mo. O okkii mo kaso ka okkaali mo. O nangi Kassory ka. O nangi l'ancien président de l'Assemblée ka. O soki ɓen fow. Kamɓe non wo ko ɓe huɗaaɗo kadi ɓe ƴetta laamu ngun ɓe jonna pullo. On nanaali ɗum fow. Hay ɓe suuɗotaako. Hay ɓe suuɗotaako innugol hiɓe añi leñol pullo. Onon ɗum fow okkortaa en hakkil mawɓe Fuuta ɓen. Okkortaa en, okkortaa on gunndo. Hiɗo ɓiɓɓe mon ɓen. Ɓatti si feƴƴi yaakana buɗuɗo on fow on nawi. Onon on accay waaloɗo maayo. Accon ɓiɓɓe mon ɓen, yahon naaton e gaburi. Accon ɓiɓɓe Fuuta Jalon ɓen fow no e nder problème. On anndaa plan ko ɓe faalaa kon. On anndaa ɓe si ɓe jooɗike ko honɗum ɓe faalaa. On yi'i ɗoo hari ko plan ko ɓe miijinoo kon ko artirgol kadi ɓiɗɗo Sékou Touré on yo on laamo. Ɓay non Alla ko lanɗo. On waawataa laamaade Lagine. Ɓadi ko handicapé jo naati Lagine. Ko handicapé jo naati Lagine. Hiidugol e neene makko. Ɗum fow ko honɗum? Ko doole Alla. Mi wolan non ɗoo, Mamadi Doumbouya ɗoo, si ne anndi hendotaako laamu. Mi haalani on, ñande Mamadi Doumbouya yalti ɗoo woo, o inni ko candidat, guerre civile naata e Lagine. Ça, y a pas de sacrifice pour ça. Le jour que Mamadi Doumbouya va avoir, c'est-à-dire il va avoir le courage ou tenter de dire qu'il sera candidat là. Aujourd'hui même, il y a tellement la pression sur le CNRD là. Ah, Mamadi, Mamadi, tu fais pitié. Wallahi, billahi, tallahi, tu fais pitié. Leñol pullo no yurmi Lagine. Ammara, ɓe adda délégation, Ammara ara haa e nder Maamu, jooɗo ɗon. Ko toranagol Amma, Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya waruɗo yimɓe. Mamadi Doumbouya ƴettuɗo deftere, huɗi deftere, Alqur'aana, yo janngile Alqur'aana, onon mawɓe Fuuta Jalon. O ƴetta deftere, o ƴetta Bible ko chrétien ɓe ɓe innata deftere maɓɓe nden. O huɗo ɗum ɗon kadi. O inna wo kanko o sokata hannde kadi ɓiɗɗo hay gooto. Justice on wonanay fow, si ko a pullo, si ko a maninkaajo, justice on fow wonay sariya gooto. On yi'i o détournement ko ɓe woni e waɗde ɗoo ko milliard, milliard, 12 tonnes de l'or, 800 millions, 200 millions de dollars. Ɗen inɗeele fow so on ƴetti on ndaari fow ko maninka. Aliou Ba bonna hay fus. Innugol tun Mamadi Doumbouya, teddin haala maa kan. Innugol tun yeeso Lagine few. Onon wonɓe diina l'islam ɗoo, fewndiiɓe diina l'islam, yalte wolano Mamadi Doumbouya goonga kan. Ko woni e waɗde ɗoo ko naa ɗum o wola o fodunoo jamaa on. Fii ɗum tun ɓe ƴetti. Ɓe ƴetti mo tawa o yenni Mamadi Doumbouya. Ɓe atti ɓe anndi ɗin kaydiiji ɓe watta waɗugol ka justice, ɓe change jooni. Wo ko cybercriminel. Hay français ɓe nanata. Cybercriminel, hay ɗum ɓe na, hay ɓe anndaa hay ko honno ɓe ñaawiri mo, ɓe okki mo wo duuɓi 2 kaso. O bonnaa hay fus. Aliou Ba ko ɓiɗɗo mum. Aliou Ba ko ƴiiƴan pullo jogii. Aliou Ba ko ƴiiƴan Fuuta Jalon jogii. O ma délégation ara haa naata nder ka salon mon. Ronkon haalangol ɓe, accite Fonike Mange, accite Billo Ba, accite Habib Marwan. Accite Aliou Ba, o bonnaa e fuy, accite Kasori Fofana en, accite ɓe nangaaɓe ka kaso ɗo soka sans preuve d'accusation. Onon mokobaaɓe, si on faalaa yo ɓuttu wonu Lagine, ko ɗum wonno responsabilité mon, inno yo ɓe accitu Kasori en fop. Parce que Kasori en kadi, malgré tout, Kasori a été un malhonnête aussi. Mais Kasori, nani, c'était pas la façon de les arrêter, les mettre en prison. Eux-mêmes, c'est le karma de Dieu qui est sur eux aujourd'hui. Ko ɓe miijo bonungo ko ɓe joginoo kon, o tan Alpha Condé, ko ɗum Alla woni ɓe yoɓingol ni, anndingol ɓe aduna ko fuu faa fuu. Onon mawɓe Fuuta, Mamadi Doumbouya adda haa délégation, haa campagne. Ko campagne kamɓe ɓe ari goy, na fatunde vieux biro ɓe ari. Non, kamɓe ko toraande Alla ɓe ari, ɓatti ɓe anndi pullo so torike Alla, toranike goɗɗo Alla, hara ɓernde nden no laaɓi pos, Alla jaaboto. On sikkude si ɓe anndaano, si ɓe ari ɓe inni yo torano ɓe Alla jaaboto, yo sikkude maninkaajo no haaju mun no e mawɓe Fuuta Jalon, argol jooɗo takko mo ñaama ma jala. Yo anndi ɓe maninkaaɓe ɓuri lan. Ko min e ɓe njanɗiɗi. Ka paykun ko min e ɓe fijidi pooti haa on tigi njanɗi ari ley ka leyɗe ga. Lan anndi ɓe maninkaaɓe wano ngoo junngo an ɗoo. Bonde ñaa ko ɓe jogii kon, heen ko ɓe joganii leñol pullo kon, ɗum non naa hannde fuɗɗii. Onon on waawaali innugol ko honɗum ɓiɗɗo amen on bonni sariya. Ko men faalaa, yahee wowlanon Mamadi Doumbouya yo accutu ɓiɗɗo amen on, yo accitu ɓe prisonnier ɓe fof. Fof wona leydi, c'est-à-dire wona e leydi ko argol ɗo inna, wo yo waɗde toraande Alla wo ta gere waɗu Lagine. Ta gere waɗu Lagine. Mamadi Doumbouya no ƴettude Dadis, condamné mo 30 ans de prison. Mamadi Doumbouya no wari ɓiɓɓe ka forêt, plus de 800 morts. Dépôt de carburant, Mamadi Doumbouya no wari plus de 300 morts. Le 5 septembre, Mamadi no ƴetti Pinka, wari plus de 200 et quelques gendarmes. Han jooni ɓe, c'est-à-dire, ɓe rewɓe, woɓɓe yaali moodi mum haa hannde, woɓɓe yaali ben maɓɓe haa hannde. Fureeji ɗin anndaaka ko honto naɓa. Yo jooɗii Lagine, onon mawɓe Fuuta Jalon, yo anndi ɗum fof. Mamadi Doumbouya ari laamu ɗo, ɓiɓɓe njelo o Mamadi Doumbouya felli ka Lax ɗo. Yo jooɗi ɗum. Galle Cellou Dalein yam, ɓe liɓi galle Cellou Dalein. Président Cellou Dalein no ƴetti kaydiji déposé ka justice. No habbi. Justice on no anndi kaydiji ɗin fof, no mari preuve ko Cellou Dalein jeyi ɗen galle. Wo kamɓe ɓe waawata ñaawugol fii problème suudu no deux chambres salon, wo naa ɓe compétent. Mais yahugol inna jooni ɓe ñaawude fii Air Guinée, fii tun yo ɓe disqualifie Cellou Dalein wo course électorale on, ɗum ɗon hiɓe waawi. E mawɓe Fuuta, e mawɓe Fuuta. Jooɗee miijoɗon seeɗa, hulon Alla. Ɓiɗɗo mon, mi haalanii on, fatturu mon yo ɓuran on fatturu goɗɗo goo. On yii ɗoo o ministre jo, wo ko ɗo organisata élection maninkaajo. Himo déplace yaha haa nder Kankan jooɗi. On nanii ko ɓe woni e wolde ko e maninka. On yii o soosoojo ɗoo kadi, wo kamɓe kuntigiyaagal maɓɓe ngal toŋaaka hirsa e gooto sansataa ɗon. Ko pul, ko ɓe soosooɓe, ko soosoojo wonata e hoore ɗon, naa maninkaajo. Enen non jooɗiɗen ɗoo, ɓe mi anndaa ko si savane ɓe ƴetti, ɓe waɗi décret, ɓe hersini Alhaji Elsini Dalo Ba yeeso fop. En wolaali hay fus. Fus jooɗiɗen ndaaruɗen. Ko honɗun nangi leñol pullo? Min ni on ko Lagine tun pullo yawa. E nder aduna lan fof ka fulɓe, leñol fulɓe woni wo wano Lagine. Ka yawa ton wano Lagine alaa. Ono Ammara, ndaare Ammara no, ndaare vidéo no yaari non. Ammara hay weltaaki mo moni haa moni. On i sorti Ammara ɗo kon ka. Ko Donald Trump wo kanko wo qui sont prêts. C'est-à-dire, les gens là, c'est un gouvernement de dessin animé, un gouvernement de Facebook. Et Ammara dit qu'il est d'accord que Mamadi Doumbouya a remercié Donald Trump. Donald Trump connaît qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Mais Ammara, tu es vraiment fou même. Tu es vraiment un guignol même, Amara. Tu es vraiment un fou même. Donald Trump connaît Mamadi Doumbouya. Oui, que Mamadi Doumbouya a écrit une lettre. Mamadi Doumbouya a félicité l'arrivée de Donald Trump. les Guinéens, le gouvernement, ils sont prêts même pour collaborer avec les Américains. Maintenant, vous baissez les voix maintenant. L'arrogance là est finie, hein. Parce que ce n'est plus Joe Biden, hein. Parce que lui, il est venu d'abord, il vous a traité de voleur, de bandit, non ? Ça vous fait mal, non ? C'est là-bas qu'il a commencé d'abord, non ? Mais c'est la vérité. Quelqu'un qui prend des armes, qui va aller attaquer une institution qui est en place, hein, en voie de démocratie, hein. Vous prenez des armes, vous allez attaquer des institutions qui sont posées en voie de démocratie et vous enlevez le président, vous assassinez plus de 200 et quelques morts et vous êtes les premiers à venir attraper les autres là, la justice sera la boussole, vous êtes les premiers à venir les juger. Donald Trump vous a qualifié de voyou, de bandit. Il a raison, vous êtes des braqueurs. J'étais le premier à inventer le mot là sur vous ici là. Vous êtes des braqueurs. Vous êtes venus braquer une nation. Et vous avez braqué cette nation-là maintenant. Vous voulez maninkatiser ça encore pour que ça se dise que c'est le système de Mandeng. Heureusement, heureusement, les Malinkés, beaucoup de Malinkés ont commencé à comprendre le système là. Sinon, on allait rentrer dans le trou là encore. Affaire d'ethnie là. Ça, c'est pas affaire d'ethnie. Parce que si c'était un Peul qui avait renversé Alpha Condé comme ça, là, on était dans la guerre civile, hein. Si c'était un Soussou ou un Forestier qui avait renversé Alpha Condé, jusqu'aujourd'hui, là, on allait même dépasser la guerre, on allait dépasser même la guerre de Rwanda ou Libéria ou Sierra Leone, là. Oui, mais comme c'est un Malinké qui vient renverser Alpha Condé, et vous soutenez le Malinké là, un Malinké qui s'associe aussi à un délinquant, qui quitte à Paris, qui vient détruire l'armée d'une nation. Ce que Sékou Touré avait créé après Lansana Conté, feu général Lansana Conté. Après, les Sékouba Konaté sont venus. Même Sékouba Konaté, que je le déteste, Sékouba Konaté n'a pas détruit l'armée guinéenne. Dadis aussi est venu. Mais vous allez prendre un psychopathe, un arriviste mental, un délinquant, un bandit, un voyou, un légionnaire français, Mamadi, un légionnaire français, un Français, vous allez le prendre pour venir vendre la Guinée aux Français, pour venir aider la France pour détruire cette nation, parce qu'ils ont une haine contre la Guinée. Ce que Sékou Touré avait refusé là. Jusqu'à présent, ils ont cette haine contre la Guinée. Mais comme c'est un psychopathe qui est venu braquer un pays, il ne comprend rien. Il ne connaît pas la politique parce qu'il n'a pas été à l'école. Il ne connaît rien. L'arrogance. Mamadi Doumbouya ne connaît rien. C'est une haine que les gens là ont gardée pour la Guinée depuis 1958 jusqu'à aujourd'hui. C'est pour venir détruire le pays là complètement. Prenez un exemple, Haïti. Quand les Noirs ont révolté en Haïti là, quand ils se sont opposés là aux Occidentaux, aux Français là, qu'est-ce qui s'est passé après ? Après combien d'années ? Vous avez vu le bilan de Haïti aujourd'hui là ? Qu'est-ce qui est devenu Haïti aujourd'hui ? Haïti est gouverné aujourd'hui par des clans, clans, clans. C'est la même chose. Comme Sékou Touré avait refusé là, au De Gaulle là, ils ont gardé cette haine. Tellement que Sékou Touré avait humilié De Gaulle là. De Gaulle même a oublié même. Qu'est-ce qu'il avait même oublié même à Conakry même ? C'est à l'aéroport là-bas qu'il s'est rendu compte qu'il a oublié. C'est quoi, chapeau ou quoi là ? Je me rappelle plus qu'est-ce qu'il avait oublié même. Cette haine, ils ont gardé ça pendant des années, des années, des années. Aujourd'hui, il faut trouver un petit légionnaire français, guinéen d'origine là, pour venir accomplir leur mission, pour détruire l'armée là. Aujourd'hui, la Guinée n'a plus l'armée. On n'a pas de l'armée républicaine aujourd'hui. Non. C'est fini. Mamadi est venu. Les Malinké là, ils ont considéré que Mamadi était un bon Malinké. Ils allaient continuer le système à gouverner ce pays-là. On dirait la Guinée seulement était destinée seulement pour un petit clan malinké. Et heureusement, heureusement, il y a beaucoup de Malinké qui commencent à, c'est-à-dire avoir, c'est-à-dire commencent à raisonner très bien. Si je prends le cas de Ismaël Condé là, vous avez écouté ce que Ismaël Condé a dit. Il a parfaitement raison. On va écouter la vidéo d'Ismaël Condé. Il a parfaitement raison. Hein ? Des analphabètes comme ça ne peuvent pas venir prendre un pays en otage comme ça. On va s'asseoir dire quoi ? On va s'asseoir dire quoi ? Voilà, ça fait mal, hein, ça fait mal. Wallahi billahi, ça fait mal. Quand tu parles de la Guinée même, tu as maux de tête même. Un petit clan. Aujourd'hui encore, je vais donner l'information là, Faya Minimono. Aujourd'hui encore, ils sont en train d'organiser encore pour, c'est-à-dire pour attraper Faya Milimono, porté disparu aussi. Je vais lancer le message à Faya Milimono après. On va écouter d'abord la petite vidéo d'Ismaël là. C'est-à-dire, c'est admissible, je vous jure. Heureusement, il y a des gens comme Ismaël là. On doit notre transition en 2025. Ni min balola, i balo, ni min sara, i sara. Écoutez, il a parfaitement raison. Moi, mon père a servi ce pays. Il a enseigné plus de combien de générations ? Écoutez, il a parfaitement raison. Ça fait mal. Le père de Mamadi a fait quoi dans ce pays ? Hein ? Dites-nous, son père a fait quoi dans ce pays ? Rien. A ye morifa ta k'o morifa, ka na ko démocratie, ka na wuya fo mɔya tɛ démocratie kɛla. A ye sɔn ko mun kɛ nin? A ye morifa ta k'o morifa, ka Alpha la masaya tiɲɛ, qu'il est venu pour donner la démocratie, l'état de droit et la justice. Il vient faire le contraire. Et vous voulez qu'on s'asseye et qu'on écoute ça. Ko mun fana ɲɛ? Wallahi. Alu ka fisa la nin de. Idi Amin, tu verras. Quand le coup d'État aura lieu, tu verras. Tu verras ce que les militaires vont te faire au camp là-bas. Tu penses que c'est venir parler. C'est-à-dire, ce qui me choque dans ce pays, c'est pitié. L'immoralité. Les gens ici, ils défendent le pouvoir pour leur intérêt personnel. Pas à cause du président, pas à cause du pays, à cause de leur intérêt personnel. Ça a été toujours comme ça. C'est pour ça que la Guinée sera difficile. Si on a un président sérieux, intransigeant, honnête, impartial, la Guinée n'ira nulle part. Elle n'ira nulle part. Tant qu'on continuera sur ça. Ici, mon Sonko, c'est que Mamadi a. Mamadi a fait quoi ? Qui connaît Mamadi ? Qui le connaît ? Un délinquant comme ça. Et puis, Idi Amin dit dans son interview que les gens ne viennent pas investir dans le pays. Toi, Idi Amin, avant que tu sois dans les grands postes, tu as fait quoi pour la Guinée ? Qu'est-ce que tu as investi ? Avant que Mamadi ne soit, quand tu parles, quand il vient sur ta page, seulement tu as fait quoi en Guinée ? Qu'est-ce que tu as investi en Guinée ? Moi, la Guinée, moi, je dois rien à la Guinée, hein. J'ai étudié en Guinée dans l'école publique. Je n'ai jamais été dans une école privée. Je suis venu aux États-Unis grâce à ma mère. J'ai étudié par mon argent. Je travaillais sous la neige, payé mon école. Les Américains ont payé une partie pour moi. Je ne dois rien à la Guinée. Mes enfants sont nés aux États-Unis. Je n'ai pas mangé un franc de la Guinée. Donc moi, je ne dois rien à la Guinée. Tout ce que je fais, je le fais par patriotisme, par principe et par valeur. Wallahi. Donc je n'ai pas besoin d'investir rien. Avant que Alpha ne soit président, qu'est-ce qu'il a investi en Guinée ? Avant que Doumbouya ne soit président, avant que Conté ne soit président, Conté a investi quoi en Guinée ? Mana, mana, mol, il dit le moment. Tu as investi quoi en Guinée ? Tu as quel emploi ? C'est moi qui vais créer un emploi pour vous. Allez. Moi, je vis tranquille, je me lave tranquille, je dors, je n'ai aucun souci. Je vous ai dit, moi, mon avenir, ce sont mes enfants. Moi, ma réussite, c'est quand je verrai mes enfants prier, jeûner, partir à l'école, avoir un diplôme, avoir un travail et construire leur propre maison. C'est ça ma réussite. C'est pas aller en Guinée ramasser l'argent du contribuable guinéen, mentir, acheter des maisons par là, tuer des gens par là. Moi, c'est pas ma réussite, ça. Donc, ma mentalité est différente de la vôtre. Ça, je vous le dis, c'est vous qui cherchez à vous enrichir. Allô ? Donc, vous avez compris ça ? C'est choquant, wallahi billahi tallahi. Des gens comme ça là qui viennent braquer un pays comme ça, dans un pays normal où on détourne plus de 12 tonnes de l'or, hein, plus de 2 milliards et quelques de dollars. La banque centrale était remplie de l'argent. Alpha Condé avait laissé combien à la banque centrale ? Sans compter l'argent qu'ils ont détourné chez Alpha Condé là-bas, les 30 millions qui ont été déclarés par le clan de Mamadi Doumbouya là. Où est tout ça là ? Les 75 millions de dollars que Rio Tinto avait versés, qui étaient déjà arrivés à Dakar jusqu'à Conakry. Personne ne connaît où l'argent est parti. Sans parler la douane. Et vous avez le droit de juger un Guinéen. C'est ça la boussole. Et on parle de ça. Voilà un ministre qu'on dit qu'il doit organiser les élections. C'est lui qui va aller s'asseoir dans Kankan même, tenir des propos raciaux comme ça là, des propos haineux comme ça là. Ou Mamadi Doumbouya, ou Mamadi Doumbouya. On ne va pas laisser Mamadi Doumbouya parce qu'il est malinké. On ne laisse pas le pouvoir pour remettre au Peul. Onon Fulɓe, si on immaaki, heɓuɗon hakkil. Mawɓe Fuuta Jaloo, hino ɗoo ɓiɗɗo mon on no soka, Aliou Ba no soka, o bonna e fus. Fus Aliou Ba bonna. Aliou Ba bonna fus. Ɓiɓɓe Fulɓe no wara ka l'axe gila Mamadi Doumbouya ari. Ɓiɓɓe Njelo wara Nzerekore, sans justice, sans une enquête. Ko onon jooɗoto jooni torano kadi Mamadi Doumbouya. Ah, vraiment, fii mawɓe Fuuta Jaloo no ngal, c'est-à-dire, C'est-à-dire, ça me fait mal. Des fois, mi niisay ɲan ko fii honɗun mi wonani hay pullo. Si mi sifa ɗi piiji ni, mi niisay des fois ka ɓernde am. Min na, ko fii honɗun ɲan Alla tagirnoo lan leɲol pullo. Billahi no muusi quoi. Hara mawɓe ma innata mawɓe ma duwa ɓa defandugol, defanda intérêt leɲol mun. Ko ɓen jooɗoto hande, okke saaku maaro, okke jawdi, okke otowal, pake sukkar, ton gooto maaro. Ko ɗun ƴettata ɓen, bonna ɓe hakkil, ɓiɓɓe maɓɓe waree. Haaju maɓɓe alaa ɗun. Ɓe wakkili ɲaamugol piiji ko Alla toŋi, piiji seytaan. Mamadi Dumbuya ƴettata mbuuɗi jonna on, yo torano mo Alla, torano mo Alla. Ɓiɓɓe fulɓe no wareede ɲande o ɲande. Berɗe Bambeto no heewi ɓiɓɓe fulɓe. Han jooni, sadaka woɓɓe ittaaka han jooni. Mamadi Dumbuya tigiri ko laami, o yawno haa ka nden berɗe. O dari, o wulli. Ɓatti mo andi, 90% fof ko surrano ɗon ko fof, Mamadi Dumbuya no andi ko kanko wari ɓen fof. Ɗon sikkude Mamadi Dumbuya alaa hakkil. O yahano ɗon, o waɗi juuɗe ɗen ni, o wulli, toragol Alla, yo Alla yaafo mo ko o wari ɓiɓɓe fulɓe ɓen ko. Yo sikkude ko feetuɗo. Ko ni ɗum tun o waɗiri ɗum. Haɗi o yahano e berɗe goo, haɗi o yahano ka berɗe Kama en. Haɗi o yahano ka berɗe Kama en, ma cimetière wonɗo to, honno inetee, Koleya. Koleya Lanse Buñi to. Haɗi Mamadi Dumbuya yaara tan non. Ko fii honɗun yahi haa ka Bambeto, ka berɗe ton. Ko ɗum mi wi'ata fulɓe goo no ina ɗo wo soutien a Mamadi Dumbuya. Ɓiɓɓe fulɓe no wara ka l'axe. Onon on hersata. On hulata Alla. Ɓiɓɓe mon no wara, bandiraaɓe mon no wara, kono arata ƴettugol mbuuɗi ka l'axe ɗo ina soutien a Mamadi Dumbuya. On faamaali. Mais tout ce que Dieu fait est bon. Banni ɗum kadi waɗuno, fof annda ko hombo woni hombo la Guinée. Ko fii janngo ma faɗɗi janngo. Ça, ce sera, c'est-à-dire une autre histoire. Ça, ça sera une autre page de l'histoire en République de Guinée. Bientôt. Bientôt, on va rentrer dans une autre phase de l'histoire de la République de Guinée. Bientôt, hein, on va rentrer. Je ne veux pas rentrer dans les détails. E ɗum no hersini igol mawɗo ma. Ndare ɗo, Kuntigi Basko ton ɗo, o inni jamais de la vie. Mamadi Dumbuya en ƴettu kala laamu ko faala. Mais ɓe wata ƴettugol maninkaraajo joƴƴina e hoore maɓɓe o, on représentant. Wo ko fenaande no. Wo si Mamadi Dumbuya en, si ɓe inni ko ɗum, wo ko arata kon, yo ɓe ƴettu responsabilité. Ɓe jaɓata ɗum, jamais de la vie. Ɓe ƴettuno maninkaaɓe ɓe nooma ka gouvernement maɓɓe fof. On nani beeraare nden ko woni koye Soso. Yo noomu kala so maninkaajo e nder gouvernement o faala. Mais innugol ara jatta kuntigiyaagal maɓɓe ngal ka leydi maɓɓe, wo ɗum ɓe toŋa ɓe hersu. Ko ɗo ɓe hersini Alhaji Alseni Dalaba. Hay gooto yaltaali wowli. Ko men innayno ɗo Alhaji Alseni Dalaba, jokke leñol mon ngo. Waɗire ne, waɗire ne. Hali Alhaji Alseni Dalaba hare alaa nande. Ko yaltugol ɗo ena, koye pay koye waasu koye neydi ka réseaux sociaux ɗo, eɓe yalta ɗo, attaque yimɓe yenna. Onon yon sikkude si goɗɗo wolani on goonga, ko ɗum woni ko yennoore. Ɗum no windi ka deftere. No windi ka deftere Mamadi Dumbuya no mari doole ƴettugol pinkara wara yimɓe fena, huɗo e hoore deftere kadi, onon aron jooɗoɗon toranoɗon on kadi Alla. Ɗum no windi ka deftere hakkunde mo e Alla. Ko non tun ɓati yon jangi deftere, yon jangi Alqur'aana ɓuri min, yon jangi Alqur'aana ɓuri men. Kono ara to ɗum no windi ka deftere, hollee lan on suratul, ko honto windi e nder deftere nde, ko suratul honɗum? Ko suratul honɗum windi e deftere, Mamadi Dumbuya no waawi ƴettugol pinka, ara wara yimɓe, o ƴetta deftere o huɗo, o respectata konngol makko ngol. Aliyu Ba ara, ɓiɗɗo mon a Fuuta Jalon ara woola ɗum, ɓe nanga mo, ɓe soka mo. Hollee men on suratul, ɗum honto windi e nder deftere nden. Hollee men ko honto ɗum windi e nder deftere nden, si ɗum no windi. O ara non kadi jooɗoɗon warɗo yimɓe, ɓiɓɓe fulɓe no wara, no wara, no wara. Gila 1958 sen naati haa hannde. Fulɓe ko wara Lagine kon kontotaako. Kontotaako. Min ni on lan jogii dossier ji Lagine buy. Lan jogii dossier ji Lagine, million, million de dossier. Mais ñande, ko mi toroto Allah, ko balɗe cellal. Yo Allah okkoran balɗe cellal, okkora kala kadi balɗe cellal, en fop. Et surtout, surtout, surtout président Cellou Dalein. Président Cellou Dalein, faalaaɗo o yo décourage o, yilto ɓaawo Cellou Dalein. Ko huunde wootere muusayno lan. Si mi naniino ɗum heɓiino président Cellou Dalein, min nayno, ah, j'ai perdu l'espoir. Si, astafurlah, astafurlah. Si nano ɗo Cellou Dalein waalike, maayi, astafurlah, astafurlah, nde laaɓi wuro 100. Yo anndi ko ɗum min nayno min e ɗo espoir on boni. Mais mo wuuri, mo selli, mo voyage de yara ka yaari wo. Le combat là, en hewtay ka fin. On va arriver à la fin. Alpha Condé ko 45 ans waɗi no ɗaɓɓude laamu. 45 ans. Alpha Condé yahino la Guinée o si élection ɓattike. Ka. Alpha Condé pendant combien d'années? Pendant 45 ans. Jonnee lan date ko honde e honde Alpha Condé waɗi congrès. Jonnee lan la date. Combien de fois Alpha Condé a fait de congrès là pour son parti politique là? Jonnee lan date on. Combien de fois Alpha Condé waɗi congrès? Mais ɗo, si Air Guinée marsali, ɓe naɗa ɗum ɗo, raye ni, joni ko congrès, si congrès iwi ɗon, wo, c'est-à-dire n'importe quoi, on comprend même pas. Tout ça seulement contre une seule personne parce qu'il est de l'ethnie Peul. Santilo, il a été clair. Santilo wolani en, ko e français woli. O inni wo tout sauf un Peul au pouvoir. O inali de Cellou Dalein. Il dit, Sékouba Konaté m'a dit, tout sauf un Peul au pouvoir. Kamɓe ko woni wo ko sosojo sokete, c'est les Soussous qu'on met en prison, c'est les forestiers on met en prison, c'est les Peuls on met en prison, c'est les Soussous on tue, c'est les forestiers on tue, c'est les Peuls on tue. Pour eux là, non, on ne tue jamais. Si c'est pas le cas de Sadiba Koulibaly et l'autre là qu'ils ont tué, le pédiatre là, à Kankan là, qui d'autre encore on peut dire qu'ils ont tué ici là? Tout le reste là, c'est des Soussous, les Peuls et les forestiers. C'est le système là. Hein. Regardez. L'argent que les gens là ont détourné, chaque jour tu entends corruption, corruption, détournement, détournement, détournement. Ceux-là, ils sont légitimes de juger quelqu'un? Mamadi Doumbouya est légitime par qui? Qui a voté pour Mamadi Doumbouya? Vous, vous pensez que c'est facile de mettre Dadis? Ah là, Mamadi, vous jouez avec le feu en Guinée. Je vous ai dit la guerre civile là. Dieu a accepté notre prière. Chaque jour, je dis ça dans mes directs. Vous, vous pensez que c'est facile. Vous allez condamner Dadis 30 ans de prison, crime contre l'humanité. Mamadi va tuer plus de 1447 personnes. Et Mamadi va dire qu'il est candidat. Mamadi vient braquer le 5 septembre 2021 une nation, braquer, tuer les gens. Jusqu'aujourd'hui, on ne connaît même pas où se retrouvent les corps là. Dépôt de carburant, aucune enquête. Stade de 3 avril, le 1er décembre 2024, aucune enquête. Les enfants de l'Axe, Mamadi va venir nous dire encore qu'il a prêté serment en bas de l'article 47. Il va violer tout ça là, l'article 47, 46, 65, 55, et cetera, et cetera. 12, je sais pas, 13 ou 14, quoi, tout ça là. Mamadi va venir encore nous dire qu'il est candidat parce qu'il est malinké. Wallahi, billahi, tallahi. Le problème que vous voulez soulever dans ce pays-là, vous savez, depuis 1958, nous les Guinéens, là, on n'a jamais connu la guerre. On n'a jamais connu la guerre. La guerre de l'Irak, là, entre George Bush et Saddam Hussein, là. George Bush, il était assis au restaurant, il mangeait, non? Quand il avait appelé, il a dit aux militaires, là, d'attaquer l'Irak. Il a dit dans 15 jours qu'il va rendre l'Irak comme un terrain de basket. George Bush, il était assis le jour-là dans le restaurant. Il était assis en train de manger. Il a appelé Colin Powell. Bombarder l'Irak. Ils ont bombardé l'Irak. Et il disait, George Bush, que la guerre là, c'est pour 15 jours. La guerre de l'Irak là, la guerre de l'Irak avec les Américains là, ça a duré combien d'années? Ça a duré combien d'années? Combien d'années la guerre, combien d'années la guerre l'a fait en Irak? Après, les Américains sont quittés l'Irak. Combien d'années ça a pris? Combien d'années? Est-ce que ce que George Bush disait le jour-là dans le restaurant, ça a pris 15 jours? C'est pas des années, des années. Donc, vous êtes en train de soulever un problème, Mamadi Doumbouya, votre petit clan ethno-malinké là, on ne devrait même pas rentrer dans les phases là. Mais comme vous dites que vous êtes fort, Mamadi, l'ignorance rend un homme faible. L'ennemi numéro un d'un homme, c'est l'arrogance. Mamadi, tu n'es pas fort. C'est le temps et le moment qui est fort. C'est le temps et le moment qui est fort. Tu n'es pas fort. C'est-à-dire, tu peux pas être fort plus que Saddam Hussein. Tu ne peux pas être fort plus que l'autre là, Kadhafi. Mamadi, tu peux pas être fort comme Thomas Sankara, Patrice Lumumba, toutes les personnes là. Mamadi, c'est le temps. Qui vivra verra la suite. Vous tapez votre poitrine, achetez des armements, démagogie. C'est-à-dire, oh non, le pays là fait pitié, hein. Vous, jusqu'à présent, vous avez la mentalité là, il faut opposer les Peuls contre les Soussous, les forestiers, pour parler de Mandingue, pour vous cramponner au pouvoir. Hey, ça ne peut plus, ça là, ça ne peut plus marcher. Tous les Malinkés ont compris le système là. Tous les forestiers ont compris le système là. Tous les Peuls, tous les Soussous, on a compris le système là. Maintenant, les faux artistes qui sont là en train de te soutenir là, on a vu le vrai artiste là, Sidiki Diabaté, non? Regardez ce que Sidiki a fait pour honorer tous les Africains. Regardez comment Sidiki Diabaté, c'est ce qu'on appelle un artiste. Vous regardez, concert là, c'est combien? Si on calcule ça là, ça peut arriver jusqu'à 2 500 000 euros. Une nuit seulement, hein, Sidiki Diabaté. Regardez ce que Sidiki Diabaté a fait. Les artistes en Guinée qui chantent, qui ne peuvent même pas acheter une moto même. Qui ne peuvent même pas produire même leur musique pour acheter une moto même de 3 millions, 5 millions, de 500 euros, 1000 euros. Il faut venir mentir. Itanana be, Golo Geme, Fata Geme, Fatako Geme, Banga Geme, Vata Vaga Geme. Paro, dankade ma to, oya muya gima artiste. Voilà Sidiki Diabaté, qui a fermé la bouche du monde entier même, qui a représenté tous les Africains. Ils sont là en Guinée là-bas, c'est-à-dire, quand le soir arrive là, ils ont faim, ils vont aller chercher à négocier un petit plat de akeke, 500 francs, 1000 francs. Non, yagi, yagi, ah non, artiste, la Guinée artiste, mara bole na na ora. Hey, calculez toutes les personnes qui se sont approchées à côté de Mamadi Doumbouya. Comment ils sont finis? E birin na ɲongo khata nan kui. Khata! Commencez sur Pogba. Il est venu en Guinée là. Quand il est rentré là, vous avez vu la suite, non? Camille Makosso, il est où aujourd'hui? Qui parle de lui? Grand P. Qui parle de Grand P aujourd'hui? Il y en a plein d'autres. L'autre là, le Peul là qui est venu dire qu'il va chanter Simandou quoi là. Depuis là, il ne chante même plus. Il y en a plein, plein de cas comme ça. On peut même pas citer tout ici là. C'est-à-dire, un vrai khatato comme Mamadi Doumbouya, ça n'existe pas. Tu t'approches de lui seulement, tu es foutu. Tu es foutu à jamais. Vous pensez que vous pouvez condamner Dadis 30 ans de prison et Mamadi va venir s'imposer, dire qu'il sera candidat? Vous jouez avec le feu, hein. Ça là, ce n'est même pas affaire de forestier ou de quoi là. Ça dit, ça c'est manque de respect même. Vous vous moquez de Dadis même. Mamadi Doumbouya, là, Mamadi Doumbouya, c'est qui? Un ministre de la République qui sort, qui tient des propos comme ça là. Un Fulɓe en jooɗii ɗo, on faamataa e fuy. Ministre de la République en plein 21e siècle. Ko ɗo Idi Amin yalti que les Peuls ne sont pas des Guinéens. Les Peuls viennent de Tanzanie. Ko ɗum min mo, il n'a qu'à partir reprendre ses études encore à l'école. Que les Peuls viennent de Dar es Salaam, Tanzanie, de Dar es Salaam. Tu as étudié l'histoire là où, idiot? Un vieux con comme ça là. Tu as étudié ça où, que les Peuls viennent de Tanzanie? Un ignorant comme ça. Je sais même pas, il voulait se faire passer, c'est-à-dire, comme un professeur de l'histoire. Tu as étudié l'histoire là où? Un analphabète comme ça là. Toi, tu as étudié ça où? Donne-moi le nom de ce livre là où c'est écrit là que les Peuls viennent de Tanzanie. Un analphabète comme ça là. Vous êtes assis ici. Un ministre de la République, Idi Amin tient, c'est-à-dire, kamɓe, si ɓe woli les actes de racisme là, personne ne les condamne. Mais si c'est un Peul là qui sort, ou celui qui sort là, qui dit ok, qui parle même seulement en pulaar. Oh, albra fulali, albra Cellou Dalein, abra bo bifana, abra fula kan fo, abra fo aine, awadine. Ils ont une mentalité, c'est-à-dire, les gens là, c'est des clowns. Vous souffrez de clownisme. Vous souffrez de clownisme mental. Vous, les petits ethno-malinkés là, vous souffrez de cette maladie, de clownisme mental. Hein? Maintenant, on nous parle qu'il y a ma maladie de sommeil en Guinée. Ouais, CNRD. Eh, Alpha Condé, eh, Alpha Condé, fallait respecter les deux mandats là. Non, le pays là fait pitié. Eh, Alpha, Alpha, il fallait respecter la constitution de 2010 là. Alpha Condé, il fallait pas toucher l'article 27 là, ou 154 là. Il fallait laisser comme ça. Non, le pays là fait pitié. Yo, en Guinée maintenant, il y a une maladie de sommeil. Donc, Doumbouya est venu nous donner des ɲaami jooɗo comme ça. Tous les Guinéens ont sommeil. Doumbouya est venu faire l'amour à la Guinée. Il a enceinté tous les Guinéens. Donc, tous les Guinéens maintenant ont cette maladie de sommeil. Il faut nous vacciner maintenant pour diminuer la maladie d'ici 2030. Ndaaree, ko fii tun argol wara ɓiɓɓe fulɓe fof e nder Fuuta Jaloo. Lan wolande on ɗum, mais on hoolaaki. On yiiray gite mon ɓe ɗen, onon mawɓe Fuuta Jaloo. Ko wone wolande on ɗoo, maree oo vidéo an. Kala pullo wone jentaade ngal pulaar ko wone wolde ɗoo ko hannde. Maree oo vidéo an. On inni on hiɗaa leñol mon. Ko ɓen koy kappe woy falɗon jokkugol ɗoo, innugol ɗoo. On ni soyay ɗum. Ɗi pikirji ko ɓe faalaa naadugol Fuuta Jaloo. Jonna ɓiɓɓe mon ɓen nder Fuuta Jaloo. Jonna rewɓe ɓen, banndiraaɓe men ɓen, e mawɓe men ɓen. On yiiray gite mon ɗen. Ñande ɗum fuɗɗii woo, a nanay ɗoo hannde 10 maayi, 20 maayi, ɗuma maayi. Aw ko ɗon non Mamadi Doumbouya faalaa waɗde campagne. O annano, ɓe innoya ɗoo jooni, ɓe addanii on lekki e nder Fuuta Jaloo, yo on añu Cellou Dalein. On faamaali ko ɓe woni organisugol. On faamaali hay fuy tawo. Alla faaminay on. Jokkee. Na on inni Aliou Ba na ɓiɗɗo mon, na on inni Cellou Dalein na ɓiɗɗo mon, menen fow na on inni na men ɓiɓɓe mon. Problème o alaa. Menen men accidi on e Alla. Alaa e mon ɓurɗo, ko jannguɗon deftere on ɓurata Alla ganndal. Ko cippinɗon Alqur'aana on hay e nder guluuji 350 cippinton Alqur'aana. Hay gooto e mon ɓurata Alla. Alla taguɗo leydi e kammu ndin on ɓurata Alla hakkil. Menen, men accidi on e Alla. Ko wonɗon waɗde ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jalon ɓen fof, men fof fewndo ɗoo. Si ko moƴƴi wonɗon waɗde, yaa Alla, men accii Alla hakkunde, yo Alla rew laaɓal hakkunde mon. Hakkunde men, enen, en fow men. Kala mo miijiiɗo waɗugol fii leñol pullo, ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jalon, waɗugol men ko boni woo, menen men accii Alla, subhaanahu wa ta'aala hakkunde men. Yo Alla rew laaɓal hakkunde men. Mi arataa ɗoo mi yenna on. Mi arataa ɗoo mi wola ko sunnata on. Mais ko goonga mi arata wolangol on. Ɓee maninkaaɓe ko ɓe faalaa kon, ko programme maɓɓe ɓe jogini gila temps Sékou Touré, gila 1958. Ɓe jogii o programme, han jooni no windi. Ko ɓe jooɗo, ko ɓe watta kon fow, elimina Fuuta Jalon fow. Si on faamaali ɗum, ɗin kaydiiji kadi no woodi, ɗin kaydiiji secret, dossier secret no woodi, ɗum no ko ambassade de France la Guinée. Naa hannde ɗum fuɗɗii. O plan innugol ko ɓe wakkilo ɓe, c'est-à-dire ɓe extermina. On yii ko ɓe waɗi Amérique kon. Amérique États-Unis, yo anndi ko Indien ɓe ɓen wonno Amérique, ko kamɓe jeyno haa Canada fow. O yii no Porto ɓen ari, ɓe waɗi immigration ton, ɓe fuɗɗi wargol Indien ɓe ɓen fow, ɓe wara ɓe fow, ɓe mutina leñol ngol fow. Ɓe ari Afrique ɗo, ɓe ƴetta ɓaleeɓe ɓen, fii yaagol darnana ɓe ton, ɓaleeɓe ɓen yaha awa maaro, awa canne à sucre, Mississippi, yo anndi on histoire fow ka. Awa ɓee ɗoo kadi, ko ɗum woni programme maɓɓe. Si on soodi livre Alpha Condé on kay, e titre on ko Albanie, Albanie innete. Soodee livre Alpha Condé on janngon. Projet Alpha Condé, ko ɓe marunoo e nder Afrique de l'Ouest ɗoo, ko ɓe jooɗonoo ɓe organisa Afrique de l'Ouest fow wona système mandeng. Ouattara no tawa e mun nun. E IBK, Burkina, Mali no tawano e programme o. Alpha Condé, on yiɓe tato non, ko ɗum ɓe faalano. Ko ɗum ɓati ɓe itti IBK ka laamu, Alpha Condé moni no wayo warto. Yahay soodon livre Alpha Condé on, mo Alpha Condé yaltino, o livre inneteeɗo, titre on ko Albanie innete. Jannge mo. So on janngii mo, on faamay ko woni e wolande on ɗoo kon. Mais mawɓe Fuuta ɓen, kamɓe, ko udditugol tun deftere nden jannga, ko ɗum annduɗon. Machallah. Mais so on anndi ɓe ko faalana leñol pullo kon e fii o programme Fuuta Jalon, on ŋatay juuɗe mon ɗen. On annditayno Aliou Ba duwaaka waɗugol hay ñalaande nder kaso. Ñalaande. Aliou Ba mo aduna Allah on fow anndi. Leader jo, jeune jo, wano makko alaa la Guinée. Hay Afrique de l'Ouest fewndo ɗoo. Ɓati ganndal ko Aliou Ba jogii kon, hay Sonko jogaaki ɗum. Hay Jooma Faye jogaaki ngal ganndal. Mais ɓiɗɗo mon on nanngaama, o sokaama. On alaa wolda e fus. Foniké Menguè, porté disparu. On alaa wolda e fus en tant que chargé de Fouta Djallon. Billo Ba ko ɓiɗɗo mo Fouta Djallon. On alaa wolde fof. Hino ɗo journaliste jon Habib Marouane. On alaa wolgol hay fus. Célestin ko ni warara. On fof on yaltaali ɗo wolɗon hay fus. Sadiba Coulibaly, malgré ko miijanono Cellou Dalein ko Allah yoɓitii mo, mais o no warirano, on yaltaali woluɗon hay fuy en tant que sage, en tant que onon jannguɓe diina l'islam, ɓattiiɓe Allah ɓuri menen, ɓatti menen, so ini men yaw men juulina ɗo himɓe million gooto himɓe men hulay daragol yeeso men juulina. Ɓatti onon yon suusi ɗum. Donc ɗum mi nata yon ɓatti Allah. Menen ko ɓaawo, ko men passager wonɓe ɓaawo. Onon yo hikki yeeso. Onon on waawataa wolangol Mamadi Doumbouya goonga. Mamadi Doumbouya no hecci on. Mamadi Doumbouya ko honɗum waawanta on? Alqur'aana deftere ko jannguɗon kon, Mamadi Doumbouya no mari nden feccere ngaandi? Non. Hiɗen leñol mon. On ii oo ɗoo ministre jo, hay alaa suuɗugol. Jen abbe mi suyna ɗoo kadi. Yahay landoɗon goɗɗo, mi alaa on tan. Lande goɗɗo wolo maninka, innon ko honɗum o woni e wolde. Yo ƴettu o firana on ko mani ministre jo on de wo non ko o organisata élection laaji men. Jente ko woni wolde kon e nder Kankan. Jente. Bolomaraw lajɛ. Jente, naam. An kan hakili de la taama. Naam. A bɛ min di se min na yɔrɔ min dɔ. Naam. O bila yen. Naam. O nani. Ko n tɛ taa fɛ. Naam. I ye kɛnɛ fɛ dɛ. Wo ko hakkil maɓɓe ɓe kin ɓe ƴetti. Ɓe utilise ko hakkil maɓɓe kin ɓe ƴetti, ɓe golliri hakkil maɓɓe kin, ko non in o wala woliri. Wo ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe golliri hakkil maɓɓe kin. Kala maninkaajo waawuɗo goɗɗum wo ko ɗon ɓe ƴettata, ɓe joƴƴina on maninkaajo. Ko ɗum o woni e wolde ɗo. Wo non ko o ko ministre jo organise o élection lagine. O yaha o inni wo mo bee yo hiɗu ko jogii kon, mo bee yo hiɗu leñol mum, ko fii Dumbuya woni e nude. Woɓɓe maninkaaɓe ta iw ɓaawo Dumbuya. Hay so hersini no hersinira Alpha Condé kon, yo ɓe hiɗi Dumbuya. Wo non ko ministre de la République. Hakkunde mo Allah. Si ko leydi goo nun, hara ko démocratie leydi tigiri, o yalti o waɗi o propos ji. Yo hakkunde Allah yo sukkude 20 heures, ɓe watta décret ɓe itta mo. Ɓe waɗay décret ɓe itta mo. Mais ɗo ko tout sauf Cellou Dalein laamu. Mais si Allah jaɓi hikka, ha, o programme ɗo sattay goy, mais Cellou hendoto ngu laamu. Faalaaɗo non yo hoolo, mo faalaaka o kadi ta hoolo. Ko huunde wootere pet min mi toroto Allah, yo kor Cellou Dalein, balɗe cellal. Hey, Cellou Dalein, 2024 feƴƴi, e 31 décembre, o ɗaɓɓaali pinka, o waɗi ni, o waɗitiri ni. Mi haalanno, ça fait plus de un an, min ni Donald Trump artay laamu. On buy on yennulo lan ka commentaire ɗo. Hay balde on ɗo Milan ɗo, ene grand min mi hoolaaki ɗum ɗon. Ɗum ɗon grand a faljii ka politique. Min ni on faamataa politique. On faamataa politique. Ngu laamu ɗo Lagine ɗo ko Français ɓen woni e tampinde en, enen Fulɓe ɓen seeɗa. Ɗum non na hande fuɗɗii de, ko gila tan Jallo Teli. Heen ko ɓe maranno Jallo Teli kon, ɓati Jallo Teli kadi tampinayno jaka Français ɓen moƴƴa non kadi. Ha, ka institution ji international fof, Français ɓen fof suusatano Jallo Teli. Ɓati ko aden marɗo non gandal. Donc, onon on alaa faamude. Ɗum fof on alaa faamude. Mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah, yo Allah faami mawɓe Fuuta Jalon ɓen. Yo Allah waɗu hiɗon leñol mon, yo Allah waɗu hiɗon ɓiɓɓe mon ɓen. Ko ɗum tun mi toroto Allah. Ko lutti kon non son faala. Jokke jawdi. Jokke oto. Naate avion yahon Makka, cadeau. Kala ka faalɗo, na yaha Europe. Ɗum fof min ndaarala. Ko min nata tun, yo Allah waylu ɓernde mon nden hiɗon leñol mon. Ɓati maninka ɓen, kamɓe ɓe suuɗa en de. Aw ko ɗum non mettata lan, kamɓe ɓe suuɗata en, ɓe yalta en flagrant ɗo, ɓe yenna leñol pullo. Oya honɗum innuno ɗo? Fassine Touré, ko honɗum wonno? Onon Fulɓe, ko honɗum watton laamu? Vous les Peuls là, le pouvoir c'est quoi? Qu'est-ce que vous voulez encore? Vous avez l'économie de la Guinée. Pourquoi vous cherchez le pouvoir? Fassine Touré yalti ɗo fof wolani ɗum leñol pullo. Fus yaltaali. Fus. Yimɓe yaltiiɗo ɓe inni wo pullo duwa ka jonneede carte d'identité la Guinée. Yen iwu la Guinée, ko en Éthiopien ɓe. Yen yaw Éthiopie, la Guinée na leydi men. Hay passeport ta en jonne. Ko honɗum ɓe woni waɗaali leñol pullo? Cellou Dalein yahi ƴawi haa avion ɓe cippini mo. Ɓe yahi ɓe liɓi galle makko. Andi ton tellement qu'ils ont une haine contre Cellou Dalein. Ndaare de exemple. Ɓe jokki Cellou Dalein, avocat ji maɓɓe ɓen waɗi recours, ƴetti honno ɗum innetee? Ko mémoire, ɓe windi mémoire, ɓe déposi ka tribunal. Ɓe habbi tribunal o ñaawo, hino ɗo kaydiiji ɗin ko galle Cellou. Ɓe yaha ɓe liɓa ɗon heña. Ɓe immo kadi Conakry, Conakry Labe ko combien de kilomètres? Ƴente de, pati on, on faamata politique, on faamata hen. Ɓe immo kadi Conakry. Ɓe yaha kadi haa e nder Labe, ka galle Cellou Dalein wo ko domaine l'État. Ɓe ƴetta courant kadi ɓe waɗa e mum. Fii liɓugol kadi galle Cellou Dalein e nder Labe. Ɗum fof o koraali on hakkil. Ɗum fof on waawata miijagol ko contre Cellou, ko contre Cellou Dalein ɓe woni, ko faalagol ko ɓe waru mo. Ɗum fof warata ka hakkille mon. Ko honno ɓe liɓirta galle makko, justice jonaali, prononçaali sentence on, ɓe liɓa galle makko. Ɓe immoo ɗon, ɓe rewa Kindiya, ɓe rewata haa Maamu, haa ɓe yewta Labe. Ɓe yaha kadi haa ton ɓe waɗa suudu galle Cellou Dalein ndeni. Wo ɗo kadi wo ko domaine, ko ɗuma, ko gouvernement jeyi, hakkunde mo Alla. On anndaa tellement que ɓe marani Cellou Dalein hen. Min mi nani ko goɗɗo addani lan ɗo vocal ji, ko Bala Samure wonno wolde. Mi wolanno. Ñande Mamadi Doumbouya nodduno Cellou Dalein ka palais. Mamadi ko jooɗino ka jullere, yaha e ndaara on vidéo. La vidéo là signifie beaucoup. Mo jooɗi ni, mo kuulaade ni Cellou Dalein, mo ndaarde ni Cellou Dalein. Wano goɗɗo sinni an, Alpha Condé waraali ma, ko min mi warete. Mi yaltuno ɗon waɗi on live, mi explicani on. Min o image ɗo, ça parle clair. Mamadi Doumbouya no marani hen Cellou Dalein. Yimɓe buy yeddi lan. Mo jooɗi ni moni. Mo jooɗi ni, ɓe fof alaa ndaarde hay gooto ko himo jooɗi ni. Il est assis comme ça, c'est Cellou Dalein qui regardait, tellement qu'il avait une haine contre Cellou Dalein. Cela veut dire, toi, je vais t'avoir. Comme Alpha Condé n'a pas pu t'assassiner là, te tuer là. Moi, c'est la vidéo là, c'est ce que la vidéo là voulait dire. Il est assis comme ça, il fixe Cellou Dalein dans les yeux. Mamadi. Il dit, comme Alpha t'a raté, moi je ne vais pas te rater. Dans son cœur, il est assis, il regarde Cellou comme ça, il est en train de penser qu'est-ce qu'il va faire avec Cellou. Onon ɗum fof ɗum ana. Tu viens, tu casses la maison de quelqu'un à Conakry. Ses avocats ont fait recours à la justice. La justice ne se prononce pas. Et ils vont sortir dire qu'ils sont incompétents. La vidéo existe, Charles White même a parlé, qu'ils sont incompétents de juger le problème d'une maison de deux chambres salon. Écoutez, hein. Ils vont aller casser la maison de Cellou. Ils quittent encore Conakry. Conakry Labé, c'est combien de kilomètres? Ils vont aller jusqu'à Labé encore, dire que la maison de Cellou à Labé aussi, c'est domaine de l'État. Ils ont mis le croix là-bas pour venir casser aussi sa maison. Tellement que, ça prouve que tellement qu'ils ont une haine contre Cellou Dalein. Parce qu'il est proche de pouvoir, c'est un peu. Udditee gite mon ɗen, onon fulɓe, faamee. Soyez un peu intelligent maintenant, onon fulɓe, faamee politique seeɗa jooni. Politique na métier, politique na alqur'aana. Faamee politique on seeɗa. Ko honno ɓe bonnata galle makko Conakry? Ɓe iwa Conakry, ɓe rewa Koya, Kindiya. Ɓe sotta haa ɓe yaha Labe kadi. Ɓe nawa ɗo galle makko ɗen ɗo kadi ko domaine de l'État. Il faut casser. On annda hen, on annda sadi ko signe hen non. Ko signe hen. Kadi Cellou Dalein yalti ɗo Lagine, Amara Tigri e Mamadi Doumbouya ɓe nanngondirno, wo fii honɗun ɓe acci Cellou yalti Lagine. Si Cellou Dalein alaano Lagine, no Lagine ni no. Hano ni ɓe hay o constitution ɓe yaltinino. Depuis! Si Cellou était en Guinée là, comme les Kassory là, depuis là, la constitution de Mamadou là, Mamadi là, depuis là, ɓe yaltinino Dansa Kourouma, l'arrogant ethno-malinké là. Hara ɓe yaltinino o constitution maɓɓe. Gila neeɓi. Faamee politique seeɗa. Donc, je vais m'adresser à monsieur Faya. C'est Faya Milimono ou quoi là? Donc, Bala Samoura, Faya Milimono, je ne connais pas, c'est-à-dire, je n'ai pas son numéro de téléphone, mais j'interpelle tous les Guinéens qui vont m'écouter ici, là, qui connaissent monsieur Faya Milimono, qui a un parti politique là. Je pense qu'il est kissien. Donc, c'est pour l'informer la gravité. Et je prie Faya Milimono d'interpeller ses avocats aussi. Dès demain, lundi, Dès demain, lundi, là, ils n'ont qu'à écrire d'abord. Comme ce que j'avais dit à Foniké Menguè, c'est la même chose. Ils ont décidé, avant le retour de Bah Oury à Conakry, ils ont décidé de venir arrêter M. Faya Milimono. Et je ne souhaite pas, je ne souhaite pas que ce qui est arrivé à Foniké Menguè et Billo et Habib Marouane là, pour ne pas que la même chose se répète encore contre M. Faya Milimono. Donc, je donne l'information là, M. Faya Milimono. Les Bala Samoura là et les autres là, ils ont fait une réunion. Ils vont essayer de vous arrêter, porter disparu. Maintenant, si vous avez des avocats, allez-y porter plainte contre X. Vous allez formaliser votre plainte là contre X. Vous allez dire que vous avez entendu sur les réseaux sociaux. J'assume ce que je dis, hein, parce que l'information là, c'est sûr 100%. Donc, vous avez entendu comme ça. Donc, si quelque chose vous arrive là, les premiers responsables seront le CNRD, les membres du CNRD. Il ne faut même pas avoir peur de ça. Je prie les Guinéens aussi, tous mes fans qui sont en train de me regarder à l'heure là, de télécharger cette vidéo et de la garder très bien. Ils ont fait une réunion aussi, on veut aussi arrêter M. Faya Milimono. Donc, ko ɗum mi faalanoo wolangol. Ɓe waɗi réunion kadi nanngugol Faya Milimono. Ko honno non ɓe haldiri ɗum? Wo si Bah Oury iwi ka tournéeji makko, Bah Oury naati Conakry. Après, ko ɓe nanngu kadi Faya Milimono, muttina mo. Hara luttuɓe opposant ɓe ɓen, Cellou Dalein e ɓeya, c'est-à-dire pour les effrayer encore. Mamadi, il faut arrêter tous les Guinéens. Il faut encore construire, hein? Il faut encore construire des prisons. Mamadi, tu vas quitter le pouvoir là. 2025 là, tu vas laisser le pouvoir là. Moi, je dis tout le temps, Idi Amin, Mamadi, je ne connais pas pour Amara, les élections là ne vont pas se passer devant vous. Les élections de 2025 là, Mamadi là, Idi Amin, Bala Samoura, les élections là ne vont pas se passer devant vous. Pour Amara là, je ne connais pas. Mais vous allez voir. Que Dieu nous donne une longue vie. Ƴettee propos ministre de la République, wo non ko o organisata élection la Guinée. Mi haalani on preuve ji ɗin ɗo. Ko honno goɗɗo iwata haa Conakry, rewa Koya, hein, 36, hewta Koya, feƴƴa Koya, yaha Kindiya, Kindiya, feƴƴira Kindiya, yaha Labe, inna Sellu galle makko ɗen kadi no ton ko galle gouvernement. Onon faame politique seeɗa, onon Fulɓe. Ko heen ɓe marani Cellou Dalein. Heen. Haine. Ils ont une haine contre Cellou Dalein. Naamu. Oui, oui. Ils ne cachent pas, hein, quand même, ils ne cachent pas pour eux. C'est un flagrant délit. Dans un pays normal, un ministre qui sort, qui tient des propos haineux comme ça là, ethno comme ça là, on lui fait démissionner par décret. Et on le convoque à la justice. Même quand tu regardes la constitution de 2010 là, le 10 mai 2010, le 10 mai 2010 là, la constitution de 2010, 10 mai 2010 là, à son article 4 là, prenez la constitution de 2010 là, le 10 mai 2010 là, regardez qu'est-ce qui est écrit là-bas, l'article 4 de cette constitution là. Lisez qu'est-ce qui est écrit là-bas. Le racisme, c'est-à-dire, le racisme est interdit même dans notre pays là même. Affaire d'ethno là. Lisez seulement l'article 4 de la Constitution de 10 mai 2010 là. Il faut lire. Partez, fouillez, lisez seulement. Un des ministres qui vont sortir, qui dire que les Peuls viennent de Tanzanie et rien. Un ministre qui sort encore, Mamadi Doumbouya a arrêté Alpha Condé, il a mis Kassory et l'ancien premier ministre en prison, même le président de l'Assemblée. Ça s'est fait ou ça s'est pas fait ? Oui, ça s'est fait. Donc, Mamadi Doumbouya ou la mort. C'est un Malinké, nous sommes des Malinké, on doit les soutenir. Regardez-moi des propos comme ça, en plein 21e siècle. Tandis que la Côte d'Ivoire et Sénégal sont en train de progresser, tous les autres pays là. C'est-à-dire, le pays là est malade. Comment vous pouvez vous cramponner, hein, dans une mentalité, tout sauf une ethnie, c'est-à-dire au pouvoir ? Moi, je suis né en Guinée. Avant moi, il y a eu des autres qui sont nés en Guinée avant moi. Mais vous, vous allez venir ici pour dire que la Guinée vous appartient. Vous mettez, regardez les détournements là. C'est les mêmes drogués comme ça qui vont aller demander 600 et quelques millions de dollars pour organiser des élections. On dirait que la Guinée était devenue, c'est-à-dire, Mamadi avait les titres fonciers de la République de Guinée. Mais Mamadi, je t'ai dit, je vous ai dit, Dansa Kourouma, Idi Amin, Bala Samoura, Amara là, cette petite guerre que vous cherchez pour ce pays-là, Dieu a accepté votre prière, notre prière. Je vais vous laisser continuer. Vous pensez que tout ce que vous êtes en train de faire, les gens sont des analphabètes. Moi, j'ai dit, tu ne peux pas venir ici là dire que tu es malinké. Regardez, tellement qu'il y a la galère, tellement que le CNRD n'a plus l'argent. Quand on vous dit que les gens là n'ont plus l'argent là, regardez ce que les Chinois mangent, hein, à Siguiri. Regardez cette vidéo. Ndaaree ɗoo ko Chinois jon woni e ɲaamude Siguiri. Tori. Les Chinois qui parlent malinké. Ah, regardez les Chinois. Tellement qu'il n'y a plus l'argent. Dɔ bɔ. Dɔ bɔlen don, a dɔ bɔlen don. Ayi, an bɛ ji k'a la fɔlɔ. N'i ma ji k'a la, a tɛ ɲɛ. Ayi, a ka bɔ dɛ. An ta ka bɔ. I y'a faamu wa? 20 b'i bolo, 100 bɛ na. Ayi dɛ. An fɛ 20 20 na. An ta 20 20 filɛ. 20 20 filɛ. Donc, Chinois jon no wolude maninka. Saɲɔ don. An ye saɲɔ k'a kɔnɔ. Ɲɔ ani saɲɔ. Ɔbɛ. Ka bɔ dɛ. Kayi, kayi, kayi. O ka ɲi, o ka ɲi. N tɛ, ala, i bɛ wari sɔrɔ. C'est les Chinois, hein. Les Chinois, regardez les Chinois. Tellement qu'il y a la galère en Guinée. C'est les Chinois, ça, hein. Ils parlent même malinké. Ils mangent du dos comme ça, là. Ayi, ayi. Dɔ bɔ. Dɔ bɔlen don, a dɔ bɔlen don. Ayi, an bɛ ji k'a la fɔlɔ. N'i ma ji k'a la, a tɛ ɲɛ. Ayi, a ka bɔ dɛ. An ta ka bɔ. I y'a faamu wa? 20 b'i bolo, 100 bɛ na. Ayi dɛ. An fɛ 20 20 na. An ta 20 20 filɛ. 20 20 filɛ. Saɲɔ don. An ye saɲɔ k'a kɔnɔ. Modiala. Il n'y a pas l'argent dans ce pays-là. On vous dit qu'il y a la galère. Vous avez vu les élèves là, ce que Bah Oury a amené. On yi Bah Oury ko naɓani pour les enfants là. Tori. E ɗum hono inete futti. Hein? Vous avez vu comment les Chinois même galèrent en Guinée. Et puis on vous parle de Simandou 2040, Simandou 2040. Ndaaree, Chinois jon ko tori woni e ɲaamude. Tori, Chinois jon. Tellement que mbuuɗi alaa la Guinée. E bandiji no ara ɗo, Simandou 2040, Simandou 2060, n'importe quoi. Donc, Monsieur Faya Minimono, je vous ai déjà lancé la nouvelle, donc préparez-vous. Donc, ils sont en train d'organiser pour vous arrêter. Parce que là, ce pays-là, quand il sort seulement, il dénonce la vérité. Mamadi Doumbouya est devenu comme un dieu pour eux. Mamadi Doumbouya est devenu le Jésus, le Jésus de Mandeng maintenant. Pour eux, tu peux dire tout sauf Mamadi. Mamadi doit rester au pouvoir. Le criminel là doit rester au pouvoir. Il n'y a pas de problème. La Guinée vous appartient, non? Il n'y a aucun problème, il n'y a pas de souci. Donc, on va écouter le ministre nyengetologue là, de Mamadi Doumbouya là. Fabe o ŋa o mawalira yo, o na an folo o ŋara yo. O itana yo manego, tolérance zéro. Mamadi Doumbouya, nu magbile Ala kan faga. I ta mixi ga sindi beli, mixi ga bombo ɲaage mato. I xa Guinée xa famille birin ga sindi. Ah bon? Mamadi Doumbouya birin ga sindi. I xa famille birin ga sindi. I xa village birin ga sindi. I ta. I xa bangin ga sindi. I ta naxa ya, i mu yalan. Ou bien seba suyi. Mama. On va écouter un vieux là. Oui, on va écouter. Bientôt dans des Maura, Mao, Mao, le vieux là, ce qu'il a déclaré. Écoutez ça, hein. Vous pensez qu'insulter les parents des gens, c'est facile de... Écoutez le vieux là. Xe do ko i xa fota ko i be to, i me xe xa fore ma yo ma. I ɲa xa ma boɲa sa na nara. I ɲa xa ma i mu bara histoire ti gere ma. Na dani do ko guerre civile nan déclencher ma. Mi xi ko bi ke ki na baba kombi kala sana gaburi amu fure toro ma me ɲem xi tama simana be mbe bana naki. Ka. On wonde suku. Kala. Wondi ɲa wombore be. Ala ko madi xa la Guinée tongo ke. Xe do ko i xa fota ko i be to, i me xe xa fore ma yo ma. I ɲa xa ma boɲa sa na nara. I ɲa xa ma i mu bara histoire ti gere ma. Na dani do ko guerre civile nan déclencher ma. Mi xi ko bi ke ki na baba kombi kala sana gaburi amu fure toro ma me ɲem xi tama simana be mbe bana naki. On wonde suku. Tana naki. Wondi ɲa wombore be. Ala ko madi xa la Guinée tongo ke. Xe do ko i xa. Donc, c'est ça le message. Le vieux a parfaitement raison. Voilà. On va écouter certains hypocrites encore à l'époque. Ces mécréants, ils doivent dégager, c'est le bon moment. C'est maintenant ou jamais. Toutes les façons, c'est des criminels. Il ne faut pas qu'on cède à l'intimidation. Ces criminels, ils vont essayer de tuer les gens, ils vont intimider les gens, des arrestations arbitraires et consorts, tout et tout. On s'attend à ça, on s'attendait à ça. On sait, c'est leur stratégie, c'est leur travail, c'est leur domaine. Tuer les gens, parce que c'est des criminels. C'est des criminels. Maintenant, c'est cette armée qui doit être pour le peuple de Guinée, au lieu d'être contre le peuple de Guinée. Ils se sont accaparés de l'armée, ils mettent leurs gars. Maintenant, aujourd'hui, on attend ça d'eux, qu'ils soient républicains, qu'ils se mettent du côté du peuple pour dire merde à ces mécréants, à ces criminels. Lançons un appel à cette armée. L'armée guinéenne n'a qu'à se mettre du côté du peuple et débarrasser le peuple de Guinée de ces mécréants, de ces bandits, de ces vautours. Ces mécréants, ils doivent dégager, c'est le bon moment. C'est maintenant ou jamais. Toutes les façons, c'est des criminels. Il ne faut pas qu'on cède à l'intimidation. Ces criminels, ils vont essayer de tuer les gens, ils vont intimider les gens, des arrestations arbitraires et consorts, tout et tout. On s'attend à ça, on s'attendait à ça. On sait, c'est leur stratégie, c'est leur travail, c'est leur domaine. Tuer les gens, parce que c'est des criminels. C'est des criminels. Maintenant, c'est cette armée qui doit être pour le peuple de Guinée, au lieu d'être contre le peuple de Guinée. Ils se sont accaparés de l'armée. Écoutez, hein. Ils mettent leurs gars. Maintenant, aujourd'hui, on attend. Écoutez, hein. Nous sommes en Guinée. Tout est possible. Le pays de Mamadi Doumbouya. Maninkayi hadi wonɓe kamma. Benvenuti nella Écoutez, hein. Ça, c'est le pays de tout est possible. Tout est possible en République de Guinée, le seul pays au monde. Non, mais il faut aller à la confrontation. Et moi, j'encourage les syndicats à aller à la confrontation, parce que si on ne va pas à la confrontation, on ne trouve pas de limite. Il faut qu'on arrête un pouvoir autocratique. Il faut aller à la confrontation. Société civile, syndicats, partis politiques, tous ensemble, face à un pouvoir despotique pour mettre les barrières à leur volonté de confisquer nos libertés, nos institutions. Alors, donc, quand vous avez affaire à un gouvernement qui ne respecte rien, c'est difficile. Grenade est en prison, alors que la justice a fait un non-lieu. L'enfant devait être libéré depuis très longtemps, mais il est devenu un prisonnier personnel du chef de l'État. Ah bon ? Parce que lorsque la justice dit que quelqu'un n'a rien à faire en prison et que vous continuez à le garder au mépris de tout, ça devient un prisonnier personnel. Ibrahima Sori est en prison, alors que des paroles plus graves que ce qu'il a dit sont prononcées. Parce que simplement, il a parlé du chef de l'État à un moment donné, il est en prison. C'est comme hier, vous avez vu l'acharnement, tout de suite la promptitude de la justice pour courir derrière ce syndicaliste, parce que simplement, dans sa déclaration, il a parlé du fils du président et du président. Il faut que ça s'arrête. Mais tout cela montre l'état de faiblesse dans lequel se trouve notre pays et la malgouvernance, parce que c'est ce qui caractérise ça. Quand un État prend ses responsabilités, et c'est là que moi j'ai reproché au Premier ministre, parce qu'il est quand même, suivant l'article 58, le garant des accords politiques et des accords dans notre pays, mais malheureusement, il n'arrive pas à peser pour faire en sorte que les accords politiques soient respectés. Non, mais il faut aller à la confrontation. Moi, j'encourage les syndicats à aller à la confrontation, parce que si on ne va pas à la confrontation, on ne trouve pas de limite. Il faut qu'on arrête un pouvoir autocratique. Il faut aller à la confrontation. Société civile, syndicats, partis politiques, tous ensemble, face à un pouvoir despotique pour mettre les barrières à leur volonté de confisquer nos libertés et nos institutions. Donc, quand vous avez affaire à un gouvernement qui ne respecte rien, c'est difficile. C'est difficile. Grenade est en prison, alors que la justice a fait un non-lieu. L'enfant devait être libéré depuis très longtemps, mais il est devenu un prisonnier personnel du chef de l'État. Parce que lorsque la justice dit que quelqu'un n'a rien à faire en prison et que vous continuez à le garder au mépris de tout, ça devient un prisonnier personnel. Privé. Ibrahima Sori est en prison, alors que des paroles plus graves que ce qu'il a dit sont prononcées. Parce que simplement, il a parlé du chef de l'État à un moment donné, il est en prison. C'est comme hier, vous avez vu l'acharnement, tout de suite la promptitude de la justice pour courir derrière ce syndicaliste, parce que simplement, dans sa déclaration, il a parlé du fils du président et du président. Il faut que ça s'arrête. Mais tout cela montre l'état de faiblesse dans lequel se trouve notre pays et la malgouvernance, parce que c'est ce qui caractérise ça. Quand un État prend ses responsabilités, et c'est là que moi j'ai reproché au Premier ministre, parce qu'il est quand même, suivant l'article 58, le garant des accords politiques et des accords dans notre pays. Mais malheureusement, il n'arrive pas à peser pour faire en sorte que les accords politiques soient respectés. Non, mais il faut aller à la confrontation. Et moi, j'ai Trop de surprises dans la vie, hein. Waouh, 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 waouh. C'est ce qu'on appelle nanga def, maï firen, maï waran. Hey, le Guinéen. Le Guinéen. Ha. On va écouter encore Ousmane Gawal. Le Guinéen. La détermination humaine est plus forte que toutes les armées du monde. Et ça, c'est important, et ils auront ça à leurs dépens. Il faut aussi rappeler que quand Kobele est arrivé en 2012, il avait déjà essayé ces postes armés. Ça n'a pas empêché les manifestations de continuer. Et quand en 2007, quelques mois avant l'insurrection populaire, on avait militarisé la commune de Ratoma, ça n'a pas empêché l'insurrection de se passer et les Guinéens d'affronter les militaires armés jusqu'aux dents et de les faire reculer. Et c'est ça qui est important. Donc, les forces spéciales qu'on est en train de nous vendre n'est plus ni moins qu'une milice tribale au service d'un homme, au service d'un parti politique dans notre pays. Donc, c'est important que les Guinéens sachent tout ça. On nous a vendu l'idée des forces spéciales à l'occasion des fêtes de l'indépendance, sans que nous, membres de la Commission de défense et sécurité de l'Assemblée nationale, nous soyons informés ni sur le budget de leur fonctionnement, ni sur comment ils ont été recrutés, ni à quel moment ils ont été recrutés, ni où ils sont cantonnés, ni comment ils sont formés. Ce sont des questions qui laissent clairement entrevoir que c'est une milice qui a été clandestinement constituée pour servir la cause de la répression au profit d'un parti et d'un clan. Donc, portez-vous bien, on se reprend demain. Donc, c'est ce que je voulais dire à monsieur Faya Minimono. Téléchargement d'arrestation contre monsieur Faya Minimono dans la semaine là ou la semaine prochaine, dans 2 semaines ou dans une semaine. Donc, monsieur Faya Minimono, vous êtes informé. Je vous ai lancé, c'est-à-dire cette information aujourd'hui. Ils ont fait une réunion, une réunion qu'il faut passer à la vitesse supérieure pour calmer aussi monsieur Faya Minimono. Comment le calmer ? C'est de l'arrêter ou le faire porter disparu, c'est-à-dire comme ce qu'ils ont fait à Foniké Menguè, à Billo et à Habib Marwan. Donc, c'est là-bas. Donc, monsieur Faya Minimono, préparez-vous. Bientôt, ça sera votre tour aussi. Et je vous prie, à partir de lundi, demain, monsieur Faya Minimono, faites tout possible. Si vous sortez le matin, arrivez chez vous à 16h30, à 17h. Après 18h là, ne rentrez pas chez vous à 18h ou à 19h. Et à partir de demain, lundi là, si vous voulez marcher là, il faut marcher avec cinq à six personnes ou sept personnes ou huit personnes ou 10 personnes, comme ce que j'avais dit à Foniké Menguè, m'a pas écouté. Donc, à bon entendeur, salut, le combat continue. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. Onon Fulɓe, si on faamaali ko woni e wolde ko, yo Allah faamin on. Machallah.